Tere hommikust, auväärt kolleegid! Me alustame Riigikogu täiskogu kolmanda istungjärgu 13. töönädala neljapäevase istungiga. Kõigepealt võimalus üle anda eelnõusid ja arupärimisi. Soovi ei ole. Siis alustame kohaloleku kontrolliga. Kohale registreeris end 47 Riigikogu liiget, puudub 54. Me võime alustada päevakorra käsitlemist. Ja päevakorras on meil täna üks küsimus. See on Sotsiaaldemokraatliku Erakonna fraktsiooni algatatud olulise tähtsusega riikliku küsimuse elu pärast kriisi terve ühiskonnana edasi arutelu. Ettekandjad on meil kolm ettekandjat väljaspoolt Riigikogu, need on Mõttekoja Praksis nõukogu liige ja majandusekspert Ardo Hansson, Sotsiaalministeeriumi tööala asekantsler Sten Andreas Ehrlich ja Euroopa Parlamendi liige Marina Kaljurand ning Riigikogu liikmetest ka ettekandjaks on Sotsiaaldemokraatliku Erakonna fraktsiooni esimees Indrek Saar. Nüüd kõigepealt ma selgitan, kuidas me seda küsimust täna menetleme. Vastavalt Riigikogu kodu- ja töökorra seaduse paragrahvile 153 määras Riigikogu juhatus Sotsiaaldemokraatliku Erakonna fraktsiooni ettepanekul olulise tähtsusega riikliku küsimuse elu pärast kriisi terve ühiskonnana edasi arutamiseks järgmise korra. Kolmele ettekandjale väljaspoolt Riigikogu Ardo Hansson, Sten Ehrlich ja Marina Kaljurand, nendel on ettekande jaoks kuni 20 minutit. Siis saab iga Riigikogu liige esitada igale ettekandjale kuni 2 küsimust, aga küsimused ja vastused kokku ühegi ettekande juures ei saa olla pikemalt kui 20 minutit kokku. Ja Indrek Saare ettekanne on kuni 15 minutit ja temale ka küsimused ja vastused kuni 15 minutit. Pärast ettekandeid ja küsimustele vastamist avatakse läbirääkimised. Sõnavõttudega võivad esineda Riigikogu liikmed ning komisjonide ja fraktsioonide esindajad. Sotsiaaldemokraatliku Erakonna fraktsiooni palvel teen Riigikogule ka ettepaneku, et kõigepealt esineksid sõnavõttudega fraktsioonide esindajad. Arutelu lõpetamisel Riigikogu otsust vastu ei võta ja mul on siin laua peal ka kohe ettepanek Sotsiaaldemokraatliku Erakonna fraktsiooni poolt, ettepanek pikendada istungi aega kuni päevakorrapunkti ammendumiseni, kuid mitte kauem kui kella kaheni, aga selle me paneme hääletusele siis, kui aeg sinnamaale läheb. Nii et veel kord, igale ettekandjale saab esitada kuni 2 küsimust iga Riigikogu liige, aga kokku ei saa see kesta kauem kui 20 minutit ühe ettekandja kohta. Nii et me alustame ja esimesena palun siia kõnetooli Mõttekoja Praksis nõukogu liikme ja majanduseksperdi Ardo Hanssoni. Palun, kõnetool on teie. Aitäh, austatud Riigikogu aseesimees, austatud Riigikogu liikmed. Väga tänan võimaluse eest siin esineda ja tänan ka siis Sotsiaaldemokraatide fraktsiooni selle eest, et mind kutsuti ja selle eest, et üldse sellist diskussiooni kokku või tekitasite. Aega on vähe, teemasid on palju, nii et asume kohe tööle. Ma räägiks neljal teemal esiteks, mis siis ikka juhtus ja kuidas see siis erineb eelmistest suurtest kriisidest, teisest siis natukene eelarvepoliitika rollist selles natuke teistsuguses olukorras. Mõned asjad on sarnased, mõned asjad erinevad. Kolmandaks, mis siis edasi saab, me võime rääkida erinevatest senaariumidest. Ma räägiks kolmest
võimalikust stsenaariumist, kahest, mis ei, ma ei pea väga tõenäoliseks, aga mille peale võiks natuke mõelda. Ja siis neljandana räägiks baas stsenaariumist ja mida siis sellel puhul võib siis edaspidi teha. Esiteks siis, mis siis ikka juhtus? Ma arvan, et kõige lihtsam seda mõista on, et majandus pandi kunstlikusse koomasse päästmaks organismi veelgi hullemas. Tegelikult väga ebatavaline võtte, aga ma saan aru, et meditsiinis sellised asju tehakse. See oli, ma arvan, õigustatud, see oli taotluslik, aga sellel oli teatud tagajärjed, ebatavaline olukord. Majanduskahjused ei põhjustanud nii palju see viirusel levik otseselt, vaid kaudselt kõik need meetmed. See karantiini nõue sisuliselt tähendas, et suur osa majandustegevust sisuliselt ajutiselt külmutati. Ja kui me vaatame näiteks IMF-i prognoose Euroopa majandustele, tegelikult Eesti majanduse aeglustumine võib olla suurem kui näiteks Itaalia või Prantsusmaa või Hispaania majanduse aeglustumine. Praegu me oleme umbes kuuendal kohal Euroopas, et ainsed riigid, kus aeglustumine on veel suurem, on Kreeka, Sloveenia, Horvaatia, Läti, Leedu. Nii et tegelikult see šokk tuleb sellest, et me ise sulgeme majanduse ja see sulgemine on väga sarnane väga mitmes riigis. Et laias laastus kõik kannatame umbes võrdselt majanduslikult. Kuidas siis erineb eelmisest suurest kriisist? Ma arvan, siin on neli dimensiooni. Esiteks, kriis ei kasvanud välja majandusest, vaid ta oli tervishoiuga seotud. See ei olnud, et majandus oli fundamentaalselt kuidagi tasakaalust väljas või valel teel. Tegelikult ta ei olnudki väga moonutatud, aga siis tuli mingi välintegur ja mõjutas majandust. See on väga teistsugune. Teine tegur on siis nii nimetatud pakkumispoolsete tegurite suur roll. Need, kes on majandust õppinud ülikoolis, teate nõutlus ja pakkumine. Kaks tegurit, et üks asi on majanduse võime siis midagi toota, kas kui palju töökäsi meil on, kui palju masinaid, kui tootlikud need masinad ja töötajad siis on. See mõjutab käekäiku ja teine pool on siis võime osta nõudluse pool. Ja tavalises kriisis, nagu meil oli 12 aastat tagasi, on domineeriv nõudluse pool, et enne olid kõik optimistlikud, teenisid palju raha poolest sisse, kõik palgad, hinnad tõusid ja nõudlus oli suur ja see järsku kadus ära, inimesed muutusid pessimistlikuks, enam ei tahtnud tarbida. Aga see pakkumise pool majanduses oli küllaltki korras, seal midagi ei muutunud, ega need töökäed või masinad kuhugi nagu ei kadunud. Tootmispotentsiaal enam-vähem sama. Nii et selles olukorras põhimõtteliselt võimalik klassikaliselt stimuleerida, kõik tahaksid tööd teha, tahaksid tarbida, et lihtsalt on vaja natuke rohkem ajutist tuge pakkuda. Ma arvan, et nüüd on olukord natuke teistsugune, kuna on lisandusid need pakkumispoolsed tegurid. Et lihtsalt suur osa majandustegevust lihtsalt külmutati see sama kunstliku kooma näide. Ma arvan, et vanemad kodus oma lastega, see oluliselt vähendab ka tootmisvõimekust nendes ettevõtetes, kus need vanemad siis töötasid või töötavad probleemid tootmissisenditega. Mõnedes harudes võib olla mingi jupp tuli Hiinast ja seda enam ei tulnud nii pea, nii et tegelikult tuli see pakkumise poolne tegur mängu. Siin on see natuke teissugune. Kolmas dimensioon, väga järsk langus, et 12 aastat tagasi need halvad uudised tilkusid üle kuude ja võib-olla kvartalite. See oli mingil määral lauge allapoole trend, aga siin me nägime, et see pauk käis peaaegu momentaalselt ja kui vaatad näiteks Ameerika Ühendriikide need tööpuuduse näitajad, need hüppasid, kuna kõik läksid, kaotasid oma töö peaaegu täpselt samal nädalal. Nii et, ja neljas on siis Eesti puhul oleme nüüd esimest korda võimelised raha laenama. Ma arvan, et 1992. aastal ei olnud seda võimalust, ka 2008. aastal ei olnud reaalselt sellist võimalust, et kui keegi oleks Eestile sel hetkel laenu pakkunud võib-olla 10% intressi määraga. Ja siis oli olukord, kus lihtsalt raha lihtsalt oli otsas, oli vaja kuidagi nagu siit ja sealt seda kokku korjata, kust andis ja sellist võimalust, et oleks saaks isegi nagu stimuleerimist kaaluda, seda tegelikult ei olnud. Ainus võimalus oleks olnud minna IMF-i juurde ja öelda, andke meile mingi programm, nagu lätlased tegid, see oleks võib-olla natuke leevendust pakkunud, aga laias laastus pole enam raha, kulus tuleb kärpida ja mind vahest häirib see selline ütlus, et kuidagi nagu tehti suuri vigu 12 aastat tagasi, kuna hakati kärpima, aga ma arvan, et iga inimene, kes oleks olnud sel ajal rahandusminister, kas siis Padari või Ligi asemel oleks ilmselt pidanud tegema väga sarnaseid otsuseid. Nii et siin mingit suuri vigu ei tehtud. Aga kokkuvõttes ma arvan, et üsna unikaalne olukord, just kuna me taotluslikult sulgeme suure osa
majandusest. See toob meid siia eelarvepoliitika rolli juurde ja tuletaks siis meelde meie praeguse eelarvepoliitika loogikat. Kulutame halbadel aegadel selleks, et ja siis võib-olla paneme kõrvale headel aegadel. See on niisugune vastutsükliline lähenemine. Räägime struktuursest tasakaalust, nominaalsest tasakaalust. Ma arvan, et te olete kõik sellega tuttavad. Mõnikord, ma arvan, mõned usuvad poolesse sellesse valemisse, et praegu, kui reegel ütleb, et võib rohkem kulutada, siis tsiteeritakse, et meil on selline tore eelarveseadus, mis võimaldab meil rohkem kulutada, kas nende headel aegadel seda nii palju jälgiti või mitte, on teine teema. Aga üldiselt selline, ma arvan, väga mõistlik raamistik, mis ütleb, et praegusel ajal pigem natuke rohkem kulutada, minna puudujääki ja nii edasi. Nii et selles mõttes on loogika olemas ja ma arvan, et kui need pakkumispoolseid tegured ei oleks, me võiksime peaaegu autopiloodil sellist asja rakendada. See SKT lõhe oleks väikses miinuses, me lisaksime natukene, vajutuksime gaasile ja stimuleeriks majandust. Ma arvan, et praegu me peame seda raamistiku veidi kohendama, kuidagi nüanssi lisama vähemalt kolmes dimensioonis. Esiteks, ma arvan, et pole mingit lootust jõuda ligi lähedale kriisieelsele tasemele. Kui kriisieelne tase oli 100, me järsku kukkusime 75-le, no me võib-olla saame selle stiimuliga kuhugi sinna 80 juurde tagasi ja ka 100 juurde me iial ei saa, nii et siin ei ole mõtet taodelda sellist nagu laussilumist, kus me paneme meeletud raha mängu, et me lihtsalt ei saa seda, et kui ütleme, ei saa nii palju rohkem toitu süüa, kui asendamaks kõiki need reisimisi ja neid asju, mis jäävad nagu ära. Nii et ma arvan, et fiskaalpoliitikal on mingi roll, aga mitte nagu lõputu roll. Teine on siis, paljud inimesed ei vaja täiendavad sissetulekud ja neil poleks sellest mingit suurt kasu. Ja üle pooltel on, ma arvan, palgad kas enam-vähem sarnased või on isegi viimastel kuudel tõusnud. Ma arvan, et ei tohi väljas süüa, ei tohi teatris käia, ei tohi reisida. Ja kui sa nüüd, ütleme, Riigikogu liikmele annad 100 eurot rohkem juurde, ma tahaks arvata, et siin saalis ei ole inimesed nii palju säästnud kui viimase 2 kuu jooksul, kuna lihtsalt ei ole füüsiliselt võimelised seda asendama neid asju, mida ei tohi praegu teha. Samal ajal on ühiskonnas teised inimesed, kes olid siis vaesed alguses peale või kes kaotsid oma töökoha, kellele selline raha kuluks hästi ära, oleks hästi oluline. Nüüd praegu see on selline ebavõrdsus, mõnedel on suhteliselt vähe raha vaja, teiste rohkem võimalik õigustab sellist fokusseeritud lähenemist, nagu enam-vähem seni on tehtud. Ja kolmandaks ei tasu puusalt tulistada raha külvata loogikast, et mida rohkem raha majanduse seda parem. Et me ei tea, kui kaua see kriis võib kesta. Praegu me võime arvata, et meil seda laskemoona on nagu piisavalt, aga kui see osutub nagu tegelikult keerulisemaks, siis iga sent on tegelikult vajalik ja võiks ikka mõelda sellele efektiivsusele ja nii edasi. Mis siis edasi? Ma arvan, et mõned võimalikud senaariumid, ma arvan, et võib mõelda kahes dimensioonis. Üks dimensioon on, kas see uus normaalsus, kuhu me liigume mõne aasta pärast, saab olema sarnane sellele, millega me harjusime, või väga erinev. Kas maailm muutub kardinaalselt või ei muutu, see on üks dimensioon. Teine dimensioon on siis, kui me liigume sinna kiiresti või aegaselt. Nii et kokku võib mõelda 2x2 või 4 erinevat senaariumi. Ma räägiks tegelikult kolmest kvalitatiivsest senaariumist. Kaks on üsna vähe tõenäoliselt, aga siiski arutaks neid. Esimene on siis vana normaalsuse kiire taastumine. Majandusteadlased nimetavad seda V-kujuliseks majanduskriisiks, kiire langus, millele järgneb kiire ja peaaegu põhjalik taastumine. Kuidagi see peaks eeldama seda, et see viirus kuidagi imekombel ise kaob ära, tuleb kiiresti mingi vaktsiin, et see tervishoiukriis kuidagi ootamatult laheneb ja siis me oleme jälle olukorras, kus majandus normaliseerub. Ja siin on siis see risk, et kui me nüüd oleme, kui majandus ise toibub ja siis me oleme vahepeal mõelnud välja hästi nagu põhjalike suuri toetuspakette, et siis võib olla tagantjärgi tuleb välja, et seda stiimulit on liiga palju ja kas siis valitsused või keskpangad peavad hakkama kuidagi nagu üsna kiires korras seda stiimulit natukene tagasi kerima. Aga no see on üsna optimistlik senaarium, võib olla jälle mõelda selle peale, aga mitte loota, jääma lootma selle peale. Teine võimalus on siis, et uus normaalsus saabki olema vanast väga erinev. Ei sõltu sellest, kas me liigume sinna kiiresti või aeglaselt, kui me teame, et uus maailm on teissugune, inimesed enam ei reisi, meie majandusstruktuur peaks kardinaalselt muutuma, siis me nimetame seda L-kujuliseks
majanduslanguseks, selliseks permanentseks šokiks ja siis peaksime hakkama juba kohanema. Siis ei ole mõtet laevafirmasid, lennufirmasid toetada, kuna me peame hakkama liikuma hoopis teiste valdkondade suunas. Ma arvan, et see natuke meenutab 90. aastate algus, kus tegelikult majandus vajas totaalset ümberstruktureerimist, kui me oleks sel ajal hakanud toetama neid vanu nõukogude majanduse harusid ja neid elus hoidma, siis oleks olnud ikka väga halb, et me siis läksime pigem selle, ma ei tea, toetame inimesi, kui nad kaotavad töökohti, aga soodustame seda ümberstruktureerimist. Jälle see eeldab seda, et me liigume permanentselt ikka väga erineva majanduse suunas. Ma ei pea seda väga tõenäoliseks, aga võib mõelda. Siis kolmas ja minu mõeles kõige tõenäolisem, ma nimetaks seda siis baasstsenaariumiks, on siis pigem aeglane liikumine tagasi vana normaalsuse juurde. Ma arvan, et see on, mida me vaikimisi eeldame, kui me toetame neid olemasolevaid ettevõtteid, kui me proovime neid ütleme, konserveerida, elus hoida, töökohti säilitada ja nii edasi. Me näeme väärtust selles praeguses struktuuris, me näeme, et see on ajutine ja me peaksime siis kuidagi hoidma elus, mida õnnestub elus hoida ja mitte siis võib-olla nii palju üldiselt stimuleerima. Ja ma arvan, et siin peavad need meetmed ajaga kaasas käima, see ei ole selline faas, kus kõik on stabiilne. Praegu ma arvan, et senikaua, kuni me oleme sellises kunstiku kooma faasis, kus me ütleme, et me ei taha, et te lähete restorani, me ei taha, et te ilmute töökohale, me ei taha, et te lähete reisima, siis ma arvan, et me peame jääma nende fokuseeritud meetmete juurde. Jälle siin ei ole mõtet hakata igale inimesele nagu samal või üldisemalt nagu raha jagama. Ma arvan, et see võib isegi tundus nagu imelik, kui sa ütled, et ma ei luba sul, ma ei tea, auto, ma ei taha, et sa sõidad autoga, aga ma tahaks soodustada autodega nagu sõitmist, et see tekitab teatud segadust signaalides. Siis teises otsas on vastupidine olukord, ütleme, kriis, tervishoiu kriis laheneb, siis me loomulikult tahame stimuleerida turismi, me tahame stimuleerida kõiksuguseid neid tegevusi, laia põhjaliselt ja siis võib liikuda, ma arvan, eelarvepoliitikas palju sellise üldisemale lähenemise juurde, kus me kasutame traditsioonilist maksupoliitikat ja nii edasi. Ma arvan, et praegu sellised, ma ei tea, tööjumakse näiteks vähendada praeguses olukorras, ma arvan, ei oleks kõige otstarbekam, et see on tegelikult laia põhjaline toetus ja me praegu vajame tegelikult seda toetust neile, kes on konkreetselt hädas. Ja ma arvan, et siin tuleb mingi vahepealne periood, kus see sõnum muutub natukene häguseks paratamatult, kus me ütleme inimestele, et päriselt ei ütle enam, et jääge koju, aga me päriselt ei taha ka need, et nad hakkavad veelgi nagu igale poole reisima. Et mis siis sellises olukorras see nagu majanduspoliitiline lahendus on seal tee keskmises osas, ma arvan, et see on natukene keeruline, et aga ma arvan, et praegu oleks vajaliselt öelda, kas me sõnum inimestel on jääge koju või olge pigem ärge minge tööle või minge tööle ja siis kohendada seda poliitikat. Kuidas edasi, ma arvan, mõned teemad veel üks on, et ma arvan, et me liigume riskide minimeerimisest riskide juhtimiseni ja see teatud riskitaseme aksepteerimiseni. Ja see on alati nii, ma arvan, et kui toimub mingi suur šokk, esialgne reaktsioon on keerame kõik kraanid kinni, oleme väga ettevaatlikud, see on täiesti mõistlik ja põhjendatud lähenemine. Pigem oleme ettevaatlikud, pigem pingutame üle, kui teeme liiga vähe. Siis kui saame jalad põhja ja saame natuke enesekindlust, me tunneme natuke seda viirust, ma arvan, siis on võimalik hakata teadlikult riske võtma ja mõnikord need riskid siis ka realiseeruvad. Ma arvan, ma nüüd väga hindan seda, et nüüd eile kuulutati välja, et Balti riikide vahel hakkab liikumine jälle toimuma, minu mõelest hästi oluline, aga nüüd kui me näeme, et siin vahete vahel keegi tuleb Lätist ja toob selle viiruse kohale, kui see ei muutu süstemaatiliseks, siis me peame aksepteerima, et vahete vahel tekivad insidendid ja mitte hakkama kohe esimese selle taandarengu puhul hakkama kohe nagu kraane kinni keerama. Ma arvan, et me teeme seda igapäevases elus, ma arvan, haigekassa ei toeta iga viimast protseduuri, mis võiks iga inimese elu päästa. Me ütleme, need on need, mida me oleme valmis maksma, teisi me ei saa kahjuks maksta. Me alati teeme selliseid valikuid või kui me seame kiiruse piiranguid maanteedel. Me teame, teadus ütleb, et mida kiiremini sõidetakse, seda rohkem liiklusõnnetusi. Nii et kui me prioritiseeriksime ja ütleksime ainuke eesmärk on liiklusõnnetusi
või surmasid vähendada, me loomulikult paneksime liikluskiirangu 30 kilomeetri peale Tallinnast Tartusse ja see ei ole loomulikult mõistlik, nii et me alateadvuses alati otsime seda tasakaalupunkti ja ma arvan, et me hakkame selles suunas liikuma. Nüüd, mis puudutab kärpeid, ma arvan, et siin on vaja eristada üldist kärbet ja spetsiifilisi kärpeid. Et loomulikult, kui me oleme sellises faasis, kus eelarvepoliitika raamistik ütleb, et majandus on madal seisus, valitsus võiks stimuleerida, loomulikult on seda tuge tuleb läbi kulutuste, tugi tuleb ka läbi selle, et maksud laekumised vähenevad ja nii edasi, aga seda, et see ei tähenda, et me peame aksepteerima eelarvet nii nagu ta pandi paika eelmise aasta lõpus, olukord on muutunud, mõned investeeringud, ma kujutan ette, et see sama näiteks linnahalli renoveerimise, see investeering, see jääb niikuinii ära praegu, aga noh, võib-olla kui me arvame, et konverentsiturism on selline asi, mis hakkab pikemalt kannatama, võib-olla oli väga hea, et me sellele teele üldse kunagi ei asunud. Aga igatahes prioriteedid muutuvad ja ma arvan, et on vaja siis, me ei lähe, ametnikud ei lähe lähetustele, te ei reisi nii palju, kui te oleks reisinud. Riigikogu eelarves võib-olla võiks seda nagu vähemalt kärpida, et liikuda realistlikkuse suunas. Ma arvan, et siin on ka teatud solidaarsuse tekitamise element, et isegi kui seda raha, see raha võiks majandust stimuleerida, ma arvan, et see riigi empaatiavõime nende kodanike ees, kes tegelikult kannatavad mingisugune näitamine, et me nagu kõik oleme ühiselt selles kriisis ja iga üks natukene kannab seda koormat, oleks tegelikult hea. Nii et ma arvan, et spetsiifiliste kärbete juurde võiks vabalt minna. Üks teema on ka siis pankrotisüsteem. Ma arvan, et üks asi, mis hakkab toimuma nüüd on, et järjest rohkem ettevõtteid kodumajapidamisi, ma arvan, rahvusvaheliselt ka riike sattuvad makseraskustes, ei saama võlgadega hakkama. Ma arvan, et kui see süsteem meil praegu toimis nagu rahulikul ajal, siis võib-olla see vajab täiendavat resurssi, et need menetlused ja mis iganes on võimalik hakata mõistlikul kujul neid laenusid maha kirjutama, kui konkreetsed ettevõtted sattuvad pankrotti. Ma arvan, et kuidagi see koolide avamise küsimus on majanduse seisukohast väga akuutne, võib-olla see on nüüd kevadeks maha võetud, aga kindlasti, et koolid saaksid sügiseks avatud sellisel moel, et inimesed saaksid ikka ka tööle minna. Ja kui räägitakse sellest Rootsi näites, siis ma saan aru, et üks rootslaste põhjendus oma lähenemisel oli see, et see suurendab tervishoiusüsteemi suutlikust, kui need õed ja need arstid ei pea oma lastega tegelema, vaid nad saavad olla ka seal tööpingil. Nii et, ja no ma arvan, teine teema on Soome piiri avamine turistidele. Soome, see on, ma arvan, elulise tähtusega küsimus. Loomulikult see peab tulema õigel ajal hästi läbimõelduna, aga see on, ma arvan, samm, mis võiks väga oluliselt aidata meid, aidata soomlasi ja nii edasi, kuna seda sisemaine turism ei hakka oluliselt ikka asendama välismaist turism, eriti mis puudutab rahamasse. Viimaseks siis ma arvan, peame meeles, et tööturumeetmed hakkavad statistikat moonutama. Kui me nüüd jälgime neid kõveraid, me teame, et tegelikult kuna see tööturumeede on selline, mis ütleb, ärge laske inimesi lahti, hoidke hingekirjas, me maksame teile mingisugust raha, aga me ju teame, et paljud need inimesed, kes on seal hingekirjas, tegelikult väga palju võib-olla ei tee hommikust õhtu. Nii et tegelikult see tööpuudus muutub peidetuks, me võime või tegelikult peame hakkama nende numbrite taha vaatama. Nii et kokkuvõttes, ma arvan, praegune kriis on tõsine majanduslikus mõttes väga teistsugune, vastutsüklilised eelarvepoliitikal on oma kindel roll, aga mingite nüanssidega. Neid senaariume on väga mitmeid, mõned on ebatõenäolised, võiks nendeks ettevalmistuda tõenäolisema puhul. Ma arvan, et me liigume vaikselt siis fokusseeritud meetmetest siis nende üldiste meetmete juurde ja ma arvan, et üldiselt võiks liikuda siis riskide minimeerimisest riskide juhtimisen. Aitäh! Suur tänu! Küsimuste voor ja ma palun kõikidel kolleegidel küsida nii lühidalt kui võimalik ja mahutada oma küsimus kindlasti ühe minuti sisse, et see ei ole kaks minutit sõnavõttu kohalt, vaid ikkagi küsimus, mida vähem kulutatakse aega, seda rohkem saab inimesi küsimusi esitada. Nii et Taavi Rõivas, esimene küsimus, palun! Aitäh, austatud juhataja, ja see ülesanne on kahtlemata raske, sest teema on huvitav. Ma pisut vaidleks selle teesiga, et
midagi väga ei muutu, sellepärast et ka need kriisid, mida sa kirjeldasid oma tänases artiklis, tegelikult on muutnud nii lennundust, laevandust kui maailma laiemalt. Ja ma olen üsna kindel, et ka praegu toimuvad sellised trendid nagu näiteks digitaliseerimise kiirenemine või töövormide ja viiside muutumine, sealhulgas ka riikide vaheline konkurents võib seetõttu oluliselt suureneda. Aga ma küsin ühe asja kohta, mis peaaegu kindlasti muutub ja see on Eesti riigi võlg. Euroopa Komisjoni prognoos on, et see 2,5 kordistub, noh täna on veel vara kokkuvõtteid teha. Minu küsimus on, kas sinu hinnangul kõik need muutused, mis on juba tehtud, on läinud õigesse kohta või oleme me nii-öelda natukene liiga haavlipüssiga pimedusse ka lastunud mõnes kohas? Aitäh! Aitäh! Ei, me esiteks, ma ei arva, et see maailm ei muutu, aga ta ei muutu baaseeldusel peab olema, et normaalne elu enam-vähem taastub, aga alati tulevad mingisugused dimensioonid, kus see elu muutub paljudes asjades. Me lihtsalt liigume kiiremini selles suunas, kuhu me oleksime varem liikunud. Nüüd Eestil on loomulikult see eelis, et meie riigi võlg on väga madal tänu endistele rahandusministritele, valitsustele, kõik läbi viimaste paari kümnete aastate. Ma arvan, et meie võimekus laenata on ka tuleb sellest, et me oleme euroalaga liitunud. Ma oleks pidanud seda varem mainima. See on oluline kindlustunde tekitaja. Ma arvan, et tagantjärgi me hindame, kuidas need kulutused täpselt olid, et mis olid võib-olla liigsed, mis ei olnud. Meil loomulikult nii madala võlatasemega ei tule otseselt ette seda probleemi, et me peaksime hakkama nagu, et noh, et see võlg kasvab meeletult suureks, aga me ei jõua kohe sinna teise Euroopa teise otsa. Aga ma arvan, et raha on alati väärtuslik, et kui me ei oleks ühe asja peale kulutanud, me peame ikka mõtlema, et seda oleks võinud alati ka teisiti kulutada ja võib-olla jätta ka kuidagi mõnda asja siiski parem pigem tulevikku. Ma arvan, et mõned asjad, mis olid seotud, mina ise näen, et need kriisimeetmed, haigekassa meetmed, KredExi meetmed, need tööturumeetmed, need on kõik hästi mõistlikud ja ma ei olnud päris selle aktsiiside langetamisega ja mul tundub ka, et mõned need, et raha päris praegu nagu väga julgelt laiali jagada, kuna loogikaga, et see loomulikult on seda alati võimalik kasutada, seda võib-olla peaks natukene, sellest peaks hoiduma. Aitäh. Urmas Kruuse, palun. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja, auväärt ettekandja. Et tundub, et teist sellist kriisi samasuguste meetmetega, samasuguse kunstliku koomaga tegelikult läbi elada on üsna keeruline nii Eestil kui teistel riikidel, sellepärast, et see ressurs tegelikult saab otsa ja tegelikult tuleb sinna teine sotsiaalpsühholoogiline surve peale ja mille katastroofid võivad olla tegelikult veel hullemad kui see viirus ise. Mis viitab tegelikult sellele, et me peame selle viirusega õppima koos elama, Ja leidma väga selge strateegiat, kuni selle hetken ilmselt, kui on leitud vaktsiin või mida iganes. Aga see võiks tähendada seda, et sõltumata sellest, et me oleme koos Euroopa Liidus, võivad tekkida teatud sellised väiksemad majandusruumid lähtuvalt sellest, et ühelt poolt on tähtis inimese tervis ja teiselt poolt soov liikuda, sest määramatus kõige suurem on ju tegelikult see, et kui meie võime siin väga hästi oma meetmed ellu viia, siis kui inimesed liiguvad, siis need teised riigid ei pruugi samamoodi käituda ja me oleme täpselt samas situatsioonis edasi. Aitäh! Ei, ma arvan, et siin tekib see roheliste ja punaste piirkondade loogika. Ma arvan, et see on väga mõistlik, et me, kui me väljume sellest kriisis, siis mõned võimal saavad seda suhteliselt julgemalt teha kui teised ja me ilmselt, kui me avame ka oma enda piire, siis me loomulikult ei taha, et me ilmselt vaatame selle inimese passi või elukohta ja otsustamaks, kas me laseme teda sisse või mitte, et ma arvan, et siin on paratamatult tekivad sellised väiksed saarekesed, kus hakatakse normaalset elu taastama ja siis kõrval saarekeses toimub see natuke teistsugustel alustel ja ma arvan, et siin vähemalt see Balti riigid, Soome või võib-olla isegi Norra võiks sellega liituda, on selline paras saareke, kus võiks vähemalt mingisugust hingamise ruumi tekitada. Teine asi on, ma arvan, et me peaksime mõtlema ikka, mis oleks võinud juhtuda ilma Euroopa Liiduta. Et kui me nüüd nägime juba, mis juhtus mõneks päevaks seal piiridel, kui palju oleks võinud kogu see kaubandus katkeda, et tegelikult tööjõuliikumine on jälle taotluslikult piiratud, aga ma arvan, et see kaupade vaba liikumine on Eesti majandusele olnud ikka ülioluline ja oleks võinud tekkida mingi dominoefekt, kus need piirid oleksid ka kaupadele suletud. Erki Keldo, palun!
Aitäh, hea juhataja! Hea ettekandja! Te enda ettekandes mainisite ka, et esialgu ju majandusel midagi nii-öelda viga või katki ei olnud, vaid majandus pandi jõuga pausile riikide enda poolt. Et te mainisite ka ettekandes, ega me ei tea, kas see majanduslangus tuleb V, U või L kujuline. Kui ta tuleb neist kaks viimast, siis te mainisite ilusti, et ega ressurss on piiratud. Et kui me võtame Eesti, siis eelnevad valitsused on suutnud hästi hoida meie riigivõlga nii-öelda mõistlikus piires, küll aga paljud Lääne-Euroopa riigid tegelikult olid juba oma olaga raskustes varasemalt. Et kui juhtub ikkagi negatiivne stsenaarium, et ressurssi on vaja juurde ka tulevastel kuudel, siis võib juhtuda olukord, kus ikkagi paljud riigid tegelikult ei suuda ju oma riigivõlga enam isegi mitte teenindada, mida te ka mainisite. Mis on seal nii-öelda need mustamad stsenaariumid, on need laenude mahakirjutamised või mida see üldse võib tähendada fiskaalpoliitiliselt? Aitäh. Jah, ma aitäh küsimuse eest. Ma arvan jah, et siin muste, ega selles mõttes ühegi kodumajapidamise ettevõtte või riigi laenuvõtmise võime ei ole piiramatu, nii et varem või hiljem peaksid need piirid ette tulema. Ma arvan, et praegu on aidanud need madalad intressimäärad ja tulevikus, ma arvan, me võime välja mängida niivisi, kui see majandusareng muutub järsku üsna positiivseks ja positiivse arengu taustal on võimalik ka hakkama saada kõrgemate intressimäärade, aga praegu vaadata, jah, kui palju tegelikult üldiselt hakatakse seda võlakoormust kasvatama kõikides riikides, siis mida kõrgem ta on, seda suurem tõenäosus, et keegi satub lõpuks hätta ja vajab siis ka seda riikliku pankrotti protseduuri, nii et mingisugust seda kuidagi kvantifitseerida natuke raske, aga ma pean seda riski siiski nagu mingil määral reaalseks. Andres Sutt, palun! Aitäh hea ettekande eest, et ma olen hästi nõus tagasivaate ja hetkeolukorra kirjeldusega, et mul stsenaariumite kohta on küsimus, et jah, et V-kujulist ma ka väga ei usu, aga kui mõelda L-kujulist stsenaariumit, millele järgneb V teine haar, ehk siis tõus, et mis selleks juhtuma peaks, et mul endale tundub, et ikkagi mingisugune majanduse restruktureerimine peab aset leidma ja võib-olla kui sa avaksid natuke, et mis oleks need kõige olulisemad tegurid ettepoole vaadates, mis mõjutavad Eesti rahvusvahelist konkurentsivõimet, et siia investeeringuid tuleks, et siin innovatsioon areneks ja tegelikult arvestas ka meie demograafilist olukorda, et kuidas me lisatööjõuga saaksime hakkama, et meil oleks piisavalt töökäsi. Aitäh, väga mitu küsimust, väga põhimõttelised teemad. No mingisugune restruktureerimine alati peab toimuma ja mingi restruktureerimine oleks pidanud toimuma ka muude protsesside tulemusena, nii et kindlasti üks võimalus on vaadata jälle, kui me näeme, millised on need perspektiivikad harud, isegi kui see kriisis või see tervishoiukriis seda nagu otseselt ei põhjusta, me ikka liigume võib-olla paarikümne aasta jooksul natuke teissuguse majanduse suunas ja mõned investeeringud, olgu siis need taristuinvesteeringud ja midagi on võimalik siiski nagu, vaid võib-olla need ei ole enam nii aktuaalsed, et teised muutuvad aktuaalseks. Loomulikult see kaksis V kujuline langus on väga reaalne. Mina kirjeldasin selliseid sujuvaid stsenaariume. Loomulikult ma arvan, mis tegelikult hakkab juhtuma, on, et me leevendame ja siis näeme, et natuke pingutati üle, siis keerame jälle natuke kinni ja me otsime seda tasakaalupunkti ja see saab olema natuke nagu heitlik. Aga ma arvan, et siin ei ole samal ajal vaja leiutada igasuguse hästi palju uusi investeerimisvajadusi, kuna praegu on, kui me oleme selles kunstiku kooma faasis, et rõhuasetus peab olema patsiendi elushoidmisel, siis tulevikus me ostame talle, ma ei tea, uusi riideid või soovitame talle üldisemat trenni teha. Urve Tiidus, palun! Aitäh, lugupeetud juhataja, lugupeetud esineja! Pandeemia vallandas majanduslanguse väga paljudes riikides, nagu me kõik teame. Enamik analüütikud ütleb, et see tervisekriis ongi põhjus, et majandus langes, aga on ka neid analüütikud tõenäoliselt palju vähem, kes ütlevad, et langus oleks tulnud ka ilma tervisekriisita, kuna tõus oli kestnud piisavalt pikalt. Ühe argumentina viidatakse muuhulgas keskpankadele, kelle võimalused suure võlakoormusega riike välja aidata, ja neid riike on väga palju, on vähenenud. Mis teie sellest arvate? Aitäh küsimuse eest. Ei, ma arvan, et loomulikult see kriis oleks, mingisugune kriis oleks tulnud, aga siis me, kui me oleks rääkinud, et see oleks kasvanud välja näiteks mõnede riikide
laenukoormuse jätkusuutmatusest. Ma arvan, et see tõus oleks olnud natukene mõne paari protsendi võrra üle potentsiaali ja siis see langus oleks olnud võib-olla natuke väiksem. Nii akuutset kriisi ma arvan, et ei oleks tulnud, aga loomulikult kriisi võib alati ära kasutada selleks, et luua ka selles valdkonnas mingid tugevamad fundamenti. Nii et praegu ma arvan, et riigid, kes võib-olla ei mõtle väga palju tuleviku peale, kellel on see koormus juba kõrge, et võib-olla nad võiksid rohkem natuke kainemalt nende valikute peale mõelda. Kalvi Kõva, palun. Aitäh. Alustuseks aitäh väga sisuka ettekande eest. Sellel kriisil, mille on väga palju negatiivseid ja halbu asju, on ka mõned positiivsed. Ma oma külas ei ole kuke laulu viimased 10 aastat kuulnud, nüüd ma seda kuulen. Inimesed on tulnud maale, nende elurütm, töörütm on muutunud ja ma arvan, et sealt jääb ka üksjagu tulevastele aegadele. Ehk siis inimesed käivad, teevad kaugtööd, elavad maal, mõtlevad rohkem maa peale. Et minu küsimus on, et kas on selle suunas, mis sa arvad, kas ka kinnisvara struktuur muutub, et kinnisvara hinnad ja kuna kinnisvara arendus on olnud üks majanduse nii-ütelda võtmevigureid või võtme suundi, siis äkki rohkem hakatakse väärtustama elamist maal ja tegema kaugtööd linna. Aitäh. Aitäh. Ei, ma arvan, et need sellised trendid kindlasti mingil määral on toimumas ja kindlasti säiluvad, et inimesed harjuvad ära ja kindlasti ma arvan, et ärikinnisvara teema on üks, kus ilmselt seda võib-olla nii palju ei arendata. Eile avaldas Eesti Pank oma uue finantsstabiilsuse ülevaate, ärikinnisvara risk oli seal nagu välja toodud. Nii et kindlasti, aga ma samal ajal arvan, et selline teine äärmus, kus me ütleme, et nüüd me oleme nii suure šoki saanud, et me enam hakkame hoopis teistmoodi elama ja me üldse enam nagu hakkame oluliselt vähem tarbima. Ma arvan, et seda ei usu ja kui tahate vaadata Wikipedia inglisekeelset lehekülge termini all Roaring Twenties, möirgavad 20-ndad, mis oli, ma arvan, Euroopas nimetati kuldseteks 20-ndadeks, sellele tohutu pandeemiale järgnes ikka väga ulatuslik majandusbuum, kus avati kinosaale, tantsusaale, osteti autosid ja elati väga teistsugust elu, nii et see võib ka teises suunas liikuda, et see, mis on siia paisu taha jäänud, siis järsku vallandud. Ruuben Kaalep, palun. Aitäh, hea ettekandja. Väga palju arutatakse praegu selle üle, kas ja kui hästi on valitsus kriisiolukorraga hakkama saanud. Aga mis peaks sellises kriisiolukorras olema opositsiooni roll ja oskate te hinnata, kui hästi on nemad oma tööga hakkama saanud? Aitäh. Ma arvan, et siin on, ma ei ole nüüd nii palju jälginud, aga teistes, see erineb riigist riigini. Mõnes riigis, ma arvan, on toodud ka opositsiooni inimesi valitsusse ministritena või aseministritena. Ja ma arvan, et kui me vaatame Rootsi keissi, siis seal on, ma arvan, kõik 8 erakonda on, ma arvan, päris konsensuslikult neid asju kokku leppinud. Ma arvan, et on ka riike, kus seda opositsiooni rolli on vähem, nii et ma arvan, et see sõltub väga palju sellest konkreetsest riigi poliitilisest kultuurist ja teistest teguritest. Aitäh. Jürgen Ligi, palun. Aitäh. See ettekanne oli küll muusika mu kõrvadele. Ma küsin, eriti mulle meeldib see küsimus meetmete efektiivsusest ja miks siis mitte Ruuben Kaalepile sekundeerida ka opositsiooni efektiivsusest. Kas, kõigepealt ma ei küsi kindlasti, et kas teise samba siis sealt laenuvõtmine kiirlaenu intressiga, kas on hea mõte, väga hästi ütlesite, et ei ole mõte stimuleerida sõitmist, kui tegelikult öeldakse, et ärge liikuge, aga KredExi meede, mida kõik üksmeelselt kiidavad, mis on kõige suurem üldse, 1,5 miljardit väidetavalt, no tegelikult on vähem. Kuidas te seda hindate? Seal on rahandusministri retoorika olnud, et pangad ei saa midagi teha, võtku või jätku. Pangad omalt poolt ütlevad, et nende tavaliste riskitingimustega 15% katvust, nad ei võta seda meedet kasutusele. Kuidas teie olete seda asja vaadanud? See raha kipub seisma. Ja. Aitäh küsimuse eest. Ma ei ole nüüd hiljuti täpselt jälginud, kuidas selle meetme käivitamisega täpselt on või ei ole. Ma arvan, et loomulikult oleks halb, kui see
pidurdub praegu ja siis, kui lõpuks meede käivitub, siis on juba kriis selja taga ja sellest rahast enam nagu kasu ei ole. Nii et siin on kindlasti, ma arvan, et positiivne oli, et valiti see KredExi instrument, kuna see oli vähemalt olemasoleva organisatsioon, toimib mingi struktuuriga, et on mingi lootus, et see käivitub ja ma arvan, et mingisugune selline meede on esinenud väga mitmetes riikides, et lisaks esiteks sul on vaja mingit tööturumeedet, et leevendada seda tööjõukulu komponenti, pakkuda inimestele mingisugust sissetulekut, teiseks sul on vaja mingit maksuameti komponenti, et maksuamet suhtub mõistvalt inimeste olukorda ja kolmandaks siis sul on vaja mingisugust meedet, mis aitab pankasid, et kui sa loodad, et pangad lihtsalt käituvad lausa kommertslikel alustel, nad ilmselt on praeguses olukorras natuke liiga karmid, kuna nad ei näe seda suurt pilti, nad vaatavad oma enda mätta otsast ja nii, et ma arvan, et mingisugune, et see, et liiguti selles suunas, oli positiivne, aga kuidas selle meetmega täpselt on praegu, ma ei oska öelda. Jevgeni Ossinovski, palun. Aitäh, austatud ettekandja, tänan selle hea ettekande eest. Minu küsimus puudutab ka ettevõtete toetust, aga natuke teise nurga alt, et seda tüüpi kriisides nagu ikka, et suured ettevõtted valdavalt siis tulevad riikide käest abi paluma. Eks riigid on siin käitunud erinevat viisi. Näiteks Saksamaa on teinud Lufthansale pakkumise, mille pealt üle poole oma toetusest tahavad nad 109% garanteeritud tulusust, lisaks 25+1% aktsiatest. Samal ajal meil siin arutatakse ühe Eesti erafirma toetamist siin 0,5%, 1% sarnastel tingimustel eraturult siis pakkumist nimetati röövellikuks. Ja teisest küljest on ikka nagu sellistes olukordades siis tekib surve nendel, kes on suured ja valitsustele lähemal, siis saada rohkem kui nendel, kes sellised ei ole. Noh, näiteks meil on siis ja ka paljudes teistes riikides järsku hakatud toetama fossiilkütuste tootmist näiteks. Et kui teie käest küsitaks nõu, siis millist nõu teie annaksite, kuidas peaks ja milliseid ettevõtteid toetama sellises olukorras? Aitäh küsimuse eest. Ma arvan, et siin võiks, ma arvan, et esiteks riik võiks endale ikka mingisugused enam-vähem mõistlikud tingimused välja kaubelda. Et päris nii, et sa lihtsalt annad väga odavalt raha kätte. Ma arvan, et ta on niinimetatud viimase instantsi laena ja see tähendab, et sa nagu, ta peaks andma natukene nagu kõrgema intressiga, kui ta oleks headel aegadel annud. Aga võib-olla natuke madalama intressiga, kui see pank sel hetkel nagu nõuab. Et mingi turg ei toimi 100%, valitsus tuleb natuke alla turu, aga siiski mingi trahvi intressi määraga, et ei teki sellist olukorda, kus iga ettevõte, ka see, kes tegelikult seda raha ei vaja, hakkab taotlema neid laenusid. Et kui sa teed talle väikse trahvi komponendi, siis tulevad need, kes ilmselt seda nagu vajavad. Ma arvan, et siin on võimalik kasutada ka sellist kahetasandelist lähenemist, et see valitsus või valitsuskabinet tegeleks ainult nende süsteemselt oluliste ettevõtetega. Nad võivad olla suured või väiksed, aga sellised, kus tekib, kui see ettevõte lakkab töötama, siis tekib mingi dominoefekt, mille süsteemne mõju on palju, palju suurem ja siis need ülejäänud ettevõtted siiski oleksid kuidagi käsitletud mingi mõistliku üldise programmi all, mida administreeriksid siis kas riigi ametnikud, pangad või mis iganes tehnilistel põhjustel. Nii et kuida, aga noh, ja mingi tuleviku perspektiiv peab siin alati nagu säilima. Ja ma arvan, teine asi on aruandlus, et kui see programm on läbi, et jääb mingisugune jälg, kes sai täpselt kui palju raha, et see on selline valdkond, kus mingisugune läbipaistvus oleks oluline. Aitäh. Aivar Sõerd, palun. Ja aitäh, austatud ettekandja. Et kui me käsitleme praegu neid tulevikusstsenaariumeid, siis me võiksime vaadata ütleme, praegusest kriisist üle, et mis või millised stsenaariumid meid tulevikus ootavad. Ja mina näen, et on paisumas üks väga ohtlik tulevase kriisi põhjus, selleks on võlakirjamull, eelkõige ma mõtlen riikide ülejõu elamist, riikide võlakoormuse kasvu, rahatrükki, keskpankade poolset võlakirjade kokkuostmist. Ma isegi olen natuke imestanud, et seni ei ole veel need arengud viinud inflatsiooniliste arenguteni, aga järjest enam ekonomistid on konsensusel, et nii hakkab juhtuma. Et öelge, mis teie arvate sellest, et
sellise üle jõu elamine viib inflatsiooniliste arenguteni ja muuseas inflatsioonist kaotavad just vähekindlustatud inimesed. Aga mis on inflatsiooni tõenäosus lähiaastatel? Aitäh. See on väga hea küsimus. Ma arvan, et lühiajaliselt ei ole vaja inflatsiooni karta. Me pigem kardame deflatsiooni. Me oleme näinud, mis on juhtunud kütusehindadega, teissuguste hindadega. Pigem viimastel kuudel on hinnatase alla poole tullud ja senikaua, kuni valitseb üldine madal nõudlus võrreldes majanduse võimekusega mingeid kaupu või teenuseid pakkuda, siis see surve jääb madalaks. Nüüd, mis juhtub? Üks asi, mis võib juhtuda, on kui asi pöördub järsku positiivseks ja me ei suuda kiiresti reageerida teises suunas. Seda ma juba mainisin. Nii et me peame eeldama, et kui nüüd tulevad hästi head uudised, siis on võimalik jälle intressimäärasid tõsta. Mis saab? Ma arvan, et mina ei näe, et keskpangad näiteks oleksid ümber hinnanud oma rolli ja öeldud, et nüüd me enam, tegelikult me oleme mitukend aastat nagu madala inflatsiooni eest seisnud ja nüüd me järsku kuidagi muudame oma paradigmat ja tegelikult näeme, ma ei tea, hops kõrgemas inflatsioonis mingisugust lahendust. Seni kaua, kuni need eesmärgid on ikka samad, taotlevad sarnaseid eesmärke ja need keskpangad on ka sõltumatud, siis ma arvan, et on võimalik neid asju tagasi kerida. Aga loomulikult, mida kõrgemal sa lendad, seda kaugem on võimalik kukkuda. Suur tänu, lugupeetud ettekandja, küsimusteks ja vastusteks mõeldud aeg on läbi ja me kuulame nüüd järgmist ettekannet, kus juures ma kolleegidele rõhutan, et järgmisele ettekandjale küsimuste esitamiseks tuleb uuesti registreerida. See vanarida ei kehti enam. Nii et palun nüüd siis Sotsiaalministeeriumi tööala asekantsler Sten Andreas Ehrlich. Ettekandeks jälle 20 minutit ja pärast küsimusteks ka 20 minutit. Austatud Riigikogu aseesimees, Riigikogu liikmed, kuulajad, esmalt suur tänu teema tõstatamise eest. Ma arvan, et muutused, mis on toimumas tööturul, on suured, aga ebaselged, mis tõttu on eriti oluline, et me arutame neid nii palju kui võimalik, et me saaksime ühtemoodi neist aru. Mul on täna antud 20 minutit aega ning ma kavatsen selle kulutada selleks, et vastata kolmele küsimusele. Esiteks, kuidas mõjutavad kriisid tööturgu ja seda eelmise majanduskriisi näitel. Teiseks, kuidas on kriis juba tänaseks Eesti tööturgu mõjutanud ning viimaks, mida me saame teha. Minnes esimese küsimuse juurde. Esimene kuldreegel on see, et töötus kasvab viit ajaga. Selle mõju jõuab tööturule palju hiljem kui SKP langus. See on ka loomulik. Olukorras, kus majandus on langemas, ei asu ettevõtjad esimesena mitte kärpima oma tööjõudu, arvestades, et see on suhteliselt keerukas protsess, kus on tähtajad, ja ka seetõttu, et varasemalt töötajate värbamine pole olnud kuigi lihtne, vaid esmalt nad kärbivad teisi võimalike kulutusi. Ning alles seejärel jõuavad töötajate kärpimise juurde, mis tõttu töötuse määr kasvab üldjuhul viit ajaga võrreldes SKP langusega. See mõju avaldub ka teispidi. Olukorras, kus majandus on taastumas, ei hakka ettevõtja kohe uuesti töötajaid värbama, sest jätkuvalt püsib õhus ebakindlus, ei teata, kas on õige hetk töötajaid värvata või mitte, ning samuti töötajate värbamisele kulub mõnda aega. Eelmise kriisi näitel, SKP languse põhi oli aastal 2009, kuid töötuse määr saavutas oma kõige kõrgema määra alles aastal 2010. Ja vastupidi, aastal 2012, kui majandus oli juba taastumas, oli töötuse määr jätkuvalt umbes 10% kandis. Töötus langes samale tasemele, kui ta oli enne eelmist majanduskriisi, alles hiljuti, alles mõni aasta tagasi. Nii et esimene reegel, töötus alati käitub viit ajaga võrreldes muu majandusega. Teine reegel, kriistes vaesus kasvab ja see on paratamatu. Kriisi käigus kaotavad paljud inimesed oma sissetuleku.
seetõttu, et töötus kasvab, aga ka seetõttu, et palgad langevad, langevad tehtud töötunnid. See juures pole paljudel inimestel kuigi suured säästud. Näiteks on Eesti Panga andmetel Eestis vaid 20% leibkondadest kuu lõpuks, vabandust, on 20% leibkondadest kuu lõpuks arvel-sarvel vähem kui 100 eurot. Ning umbes 35% inimestest elab peossuhu. Samas ei ole Eestis töötushüvitised kuigi katvad. Töötuskindlustushüvitist saab kõikidest töötutest 33% inimestest ning töötutoetust 26% inimestest. Ja see tähendab, et kui töötus kasvab, siis paratamatult kasvab ka nende inimeste hulk, kelle ei ole igapäevaste kulutuste katteks piisavalt vahendeid, ehk teisõnu, kes langevad vaesesse. Ja seda näitabki absoluutse vaese määr, see on see, mis on siin graafikul punase joonega märgitud. Mida ka tähendab see sinine joon, mida on siin graafikul kujutatud? See on suhtelise vaese piir. Kriisi tingimustes mõned inimesed, need, kelle sissetulek tuleb riigi käest, näiteks pensionärid, nad muutuvad suhteliselt vähem vaeseks. Sellepärast, et kui teiste sissetulekud langevad, siis nende sissetulekud jäävad samale tasemele. Ja see ka kriisides suhteline vaesus kahaneb. Aga see ei tähenda, et ühiskonnas probleeme ei oleks. Ühiskondliku vaese hindamiseks tuleks vaadata absoluutselt vaesust. Seejuures tuleb arvestada, et kriisidele mõju on komme lumepallina kasvada. Seda seepärast, et sissetuleku vähenedes vähendavad inimesed sageli ka oma tarbimist. Ning kuna oma tarbimist vähendavad, siis sellisel juhul väheneb ka teiste inimeste sissetulek. Viimase reeglina, ja vabandan ingliskeelse termini kasutamise eest, tööturul kehtib reegel last one in, first one out. Siin graafikul näete erinevate Eesti inimeste rühmade tööhõive määrasid. Eestlastest mehed, eestlastest naised, mitte eestlastest mehed, mitte eestlastest naised. Eelmise kriisi eel oli mitte eestlastest naiste tööhõive määr jõudmas eestlastest naiste tasemele. Pärast kriisi see kukkus tagasi tasemele, kus ta oli, ning lõhe mitte eestlastest naiste ning eestlastest naiste hõive määrade vahel hakkas uuesti kasvama. Miks? Sellepärast, et tööandjad käituvad moel, et nad esmalt väärdavad tööturult need inimesed, kes kõige enam vastavad nende ootustele, kes ei kuulu riskirühmadesse. Ning kriist ajal need on inimesed, kes esimesena koondatakse, sest teised töötajad on nende jaoks väärtuslikumad. Ning nii eelmise kriisi eel mitte eestlastest naised töötasid järjest rohkem, aga kriisi järel nende tööhõive määr langes ning sai madalal tasemele päris pikaks ajaks, kuni näete nüüd viimastel aastatel 2017-18-19 hakkas uuesti päris kiiresti kasvama, sest tööturul tervikuna oli suur tööjõupuudus. Siin graafikul on kujutatud sugu ja rahvus, aga täpselt samasugust graafikud saaks joonistada ka teiste riskirühmade kohta. Nendeks on näiteks eakad, noored inimesed, puudega inimesed, mitte ees, nagu on siin graafikul. Need on siis vastused esimesele küsimusele. Kuidas üldiselt mõjutavad kriisid tööturgu? Töötus kasvab viit ajaga, kasvab vaesus ning kolmandaks erinevused tööturul muutuvad veelgi suuremaks. Minnes järgmise küsimuse juurde. Kuidas on kriis juba praegu Eestit mõjutanud? Siin graafikul on näha töösuhete arvu muutus tegevusala järgi võrreldes jaanuariga 2020, selle aasta algusega. Esmapilgul võib ju tunduda, et midagi hullu polegi juhtunud, sest kui vaadata tegevusalasid kokku, siis langus ei ole kuigi suur võrreldes selle aasta algusega. Mõnes sektoris majutuses toitlustuses on olnud langus 15% võrreldes jaanuariga, mõni teine sektor, näiteks põllumajandus, on hoopis kasvanud. Samas tuleb võtta arvesse kahte aspekti. Esiteks seda, et me võrdleme jaanuariga ning jaanuar on talvekuu, kus üldiselt hõive on mõnevõrra madalam. Tööturg on sageli sessoonne. Teine asi, millel viitas Kaarlo Hanson, tööturumeetmed moonutavad mõnevõrra pilti. Siin on kirjas eilne seis, kui paljude inimeste eest on töötukassas taotletud töötasu hüvitist. Ligi 90 000 inimese eest. On ka näha, et kui suur hulk iga tegevusala töötajatest on töötasu hüvitist saanud. Näiteks majutuses ja toitlustuses 53% kõikidest töötajatest saab töötukassa käest
töötasu hüvitist. Kunstides meelelahutuses vabas ajas 31%. Suurematest sektoritest ja kaubanduses 25% kõikidest töötajatest saab töötukassast töötasu hüvitist. Töötlevast tööstusest 18%. Kui töötasu hüvitist ei oleks, võib arvata, et väga suur hulk nendest inimestest oleks oma töö kas juba kaotanud või õige pea kaotamas. Nii et pilt, mida me näeme tööturu kiirstatistikas selle kohta, kuidas on muutunud töösuhete arv, on sageli petlik. Veel enam. Aprillis 2020 oli töövõimetuslehel umbes 84 000 inimest. See on poole võrra rohkem, kui tavaliselt on aprillikuus töövõimetuslehel olnud. Ka siin on peidus teatud reserv. Kui need inimesed ei oleks olnud töövõimetuslehel, võib arvata, et mingi osa neist oleks samuti jõudnud töötustaatusesse. Ning see juures on registreeritud töötute arv juba praegu päris märkimisväärselt kasvanud. Kui tavaliselt, kui selle aasta alguses oli töötus umbes 35 000 inimest, siis tänaseks on umbes 48 000, 49 000 inimest registreeritud töötud. Töötuse määr on vaid mõne kuuga kasvanud 7,9% peale. Nendes riikides, kus seda laadi meetmeid nagu töötasu hüvitis ei ole, on registreeritud töötuse kasv olnud muidugi veelgi kõrgem kui Eestis. Näiteks Ameerika Ühendriikides töötuse kasv on olnud rekordiliselt kiire. Tänaseks on töötushüvitisi Ameerika Ühendriikides saanud juba ligi 30 miljonit inimest, kes varem töötushüvitisi ei saanud. Nii et, nagu Ardo Hansson ka ütles varasemalt, seekord on kriisi mõju väga kiire ja järsk. Võib arvata, et töötuse määr kasvab võib-olla kiirem ning kui eelmise kriisi ajal, viitaeg ei ole nii pikk. See aga ei tähenda, et teispidi viitaeg ei kehtiks, teispidi reegel ei kehtiks. Võib arvata, et tööandjaid inimesi tagasi ei värba sama kiiresti, kui nad neid koondasid. Ning seetõttu võib arvata, et ilmselt kordub Eesti tööturul sama fenomen, mis oli aastal 2010. Töötuse määr kasvas kiiresti, aga jäi kõrgeks väga pikaks ajaks. Majanduslanguse põhi aastal 2009, töötuse kõrghetk aastal 2010, vaese kõrghetk aastatel 2011-2012. Kriisi mõjud avalduvad pikka aega, see kriis sotsiaalsektori mõttes on alles ees. Seejuures on kriisi mõjud üle Eesti erinevad. Registreeritud töötuse määr Ida-Virumaal on juba 13%, aga Hiiumaal jätkuvalt alla 5%. Me näeme ka kiireid tõusjaid selles tabelis. Näiteks Pärnumaa on ajalooliselt olnud suhteliselt madala töötuse määraga. Nüüd on Pärnumaal töötuse kasv olnud suhteliselt kiire, sest maakond sõltub paljuski turismist. Nii et võib-olla mängitakse üle Eesti tasakaal ümber, aga selge on see, et mõjud üle Eesti on väga-väga erinevad. Mõni piirkond kaotab rohkem kui teine. Võib ka arvata, et kriis suurendab veelgi erinevusi töörühmade ja riskirühmade lõikes, nii nagu eelmise kriisi ajal. Siin pildil on näidatud, kes töötava majutuses ja toitlustuses. Jaotus rahvuse järgi, mitte eestlasi on peaaegu pooled, samas kui elanikkonnas töötajaid, mitte eestlast hulgas ei ole ju pooled. Järelikult mitte eestlastele on mõju suurem kui eestlastele ilmselt. Majutuses ja toitlustuses töötab rohkem naisi ning rohkem noori inimesi. Täpselt need riskirühmad, kellest me varem rääkisime. Nii et võib arvata, et riskirühmad kukuvad tööturult veelgi kiiremini välja. Kriis mõjutab ka neid, kes töötuks ei jää. Mõni nädal tagasi me tellisime uuringu selle kohta, et kuidas on mõjutanud kriis nende inimeste töötamist, kes on jätkuvalt tööl, aga kellel on lapsed. On näha, et distantsõppele haridusasutuste viimine mõjutab rohkem neid inimesi, kelle on nooremad lapsed. 72% neist inimestest, kelle laps on noorem kui 6 aastat, ning 68% neist inimestest, kelle laps on vanuses 7-10. Samal ajal vanuses 14-16 mõju on 48%. Seal uuringus on ka teisi huvitavaid aspekte. Näiteks tuleb välja, et kõige rohkem on kasvanud stress nendes perekondadest, kus on lapsi rohkem kui 3, mis on ka loogiline.
Nii et kriisil on mõjud, ka sellised mõjud, mis ei ilmne sellises klassikalises tööturustatistikas. Mida siis teha? Ja ma küsin küsimusi, mitte ei anna vastuseid, sest lõpuks vastus kõikidele neile küsimustele on poliitiline. Ning minu roll ametnikuna on anda teile võimalikult häid poolt ja vastu argumente, mitte öelda, et mida teha. Esmalt, kas pikendada töötasu hüvitist? Töötasu hüvitise kui skeemi loomisel me lähtusime Saksamaa eeskujust, kus sarnane skeem, vabanast häälsest, kursarbeit on olnud kasutusel juba pikka aega, umbes 30. aastatest. Selle skeemi mõju on see, et töötuse määr kriisi ajal ei kasva sama palju kui riikides, kus skeemi ei ole, sellepärast, et riik subsideerib inimeste tööle hoidmist ning seetõttu mõju tööturule jääb väiksemaks. Ning majandus taastub tööturu mõttes kiiremini kui olukorras, kus inimestel lastakse jääda töötuks. Samal ajal töötatud tunnid hoopis kahanevad, et see mõju avaldub võib-olla ühtlasemalt üle ühiskonna, mitte ainult neile, kes on töötud, vaid kõigile töötajatele. See aitab vältida neid kahjusid, mis töötusel klassikaliselt on. Näiteks seda, et inimeste oskused kaavad või et tekivad sellised hõrdekulud inimeste koondamisel ning uuesti tööle võtmisel. Aitab vältida vaesega seotud probleeme. Aga sellel on ka väga suur varjukülg. Varjukülg seisneb selles, et Eestis on selle meetme kulu juba 3 kuu hüvitamise eest 250 miljonit eurot. See on umbes neljandik, isegi rohkem kui neljandik, Eesti töötukassa reservidest, mida väga paljud inimesed pidasid enne kriisi algust liiga suureks. Saksamaal, kus see skeem on pärit, kulu on veelgi suurem. Prognoositakse, et kulu on 10 miljardit eurot, et hoida inimesi sellel mool tööl. Odavam on lasta inimestele jääda töötuks, sellepärast, et sellisel juhul töötuskindlustushüvitise kulu on väiksem. Asendusmäär ei ole mitte 70%, vaid 50%, ilmselt ei maksta kõikidele inimestele seda summat. Aga kahju on samuti suurem. Nii et siin on kaalumiskoht. Tuleb kaaluda, otsustada, kas me oleme valmis tegema investeeringut. Investeeringut selle jaoks, et töötuse määr oleks madalam, et töötusega kaasnevad riskid oleksid väiksemad, et ebavõrdsus ühiskonnas oleks väiksem. See investeering ei ole odav, aga see on võimalik. Ja see otsus on ühiskonna kätes. Teiseks, kas muuta midagi töötuskindlustushüvitistes? Me teame ette, et ilmselt töötuse määr hakkab lähiajal kasvama. Ma küsin, kas võib-olla oleks otstarbekas enne kriisi, enne kui töötuse määr on väga kõrge, veel midagi töötuskindlustuses muuta. Ja paneksin võib-olla lauale 4 erinevat võimalust. Esimene võimalus on tööampsude lubamine. See tähendab, et kui täna Eestis inimene töötab töötuse ajal kas või ühe päeva või ühe tunni, siis ta jääb töötuskindlustusest ilma. See tähendab, et inimesel puudub motivatsioon töötuse ajal teha ka juhutöid, et ta kaugeneb tööturust veelgi enam, tööandjatele pole kasutada tööjõuressurssi ning riik jääb ilma maksutuludest. Selle keelu mõte kunagi on olnud vältida töötuslõksu. Ma ei taha saavutada olukorda, kus inimesel on kasulikum olla töötu ning samal ajal teenida juurde tulu, ehk teissõnu olla töötu ning samal ajal paremas rahas olukorras kui töötades. Aga võib-olla on siin koht, kus me peaksime tegema väikseid mööndusi, lubama väikses mahus, väikses rahalises piirangus töötamist, et inimeste seos tööturuga ka kriisi ajal jääks alles. Teiseks, kriisi ajal on selge, et paljud füüsilist isikust ettevõtjad, äriühingute juhtimisorganite liikmed, juhid, on igatsenud sotsiaalset kaitset. Aga seda pole olnud võimalik neile pakkuda, sest nad pole töötuskindlustuses kindlustatud. Kui pole teinud sissemakseid kindlustusse, pole ka võimalik saada väljamakseid. Võib-olla see on midagi, mida tuleks nüüd arutada. Kas järgmisteks kriisteks valmistumiseks tuleks kindlustatud ringi laiendada? Mõnes riigis, näiteks Ameerika Ühendriikides, on isegi mindud seda teed, et on avansiliselt pakutud võimalust näiteks platformi töötajatele saada töötuskindlustushüvitist, aga tehes kokkuleppe, et kriisi möödudes hakkavad ka nemad maksma kõiki tööjõumakse. Asendusmäära tõstmine. Kas on otstarbekas tõsta töötuskindlustushüvitise ning töötutoetuse asendusmäärasid? Eestis on töötutoetuse suurus 35% eelmise aasta töötuse alammäärast. See on täna alla 200 euro. See on alla vaesuse piiri. Võib olla, kui me teame ette, et töötuks jääb palju inimesi,
neist endist sõltumata, oleks asjakohane rääkida sellest, kas töötutoetuse määr peaks olema kõrgem ning täpselt samamoodi ka töötuskindlustuse määr. Ning viimaks üks ettepanek, mida on palju tõstetud lauda, on kas töötushüvitiste kestus peaks sõltuma majandustsüklist. Minu mõelest on päev selge, et aastal 2018, kus töötuse määr oli madal, tööturul ei palju vakantse vabast töökohtsid, kulus inimesel töökoha leidmiseks palju vähem aega kui täna või näiteks aastal 2008. Võib-olla oleks siis loogiline, et tänases olukorras töötushüvitisi makstakse pikemalt, et aidata inimestel otsida töökohta kui aastal 2018, kus ilmselt see protsess oli kiirem. Kindlasti on veel ettepanekud, mida saab töötushüvitiste osas arutada. Ja viimaks küsiksin, kas kriisis äkki tuleks näha võimalust. Eestis on kaugtöö tegemine praegu väga palju hoogustunud. See on Eestis võimalik tänu sellele, et meil on päris palju digitaalseid lahendusi kasutusel. Äkki pärast kriisi see peaks minema veel edasi. Et me ei pöördugi oma tavapäraste töörutiinide juurde, kus me käime kontoris, vaid töötame samal moel edasi. Samal ajal tahaksin rõhutada, et selleks ei ole vaja muuta Eesti töölepingu seadust. Aeg on tõestanud, et Eesti töölepingu seadus on pidanud päris hästi vastu. Ta võimaldab teha kaugtööd nii kriisi ajal kui ka muudel aegadel. Nii et selliseid põhimõttelisi muudatusi ma ei tõtaks tegema, aga samal ajal võib-olla me näeme kriisis ka võimalusi, mida kasutada ära. Kokkuvõtteks, ma loodan, et selle kriisi mõju ühiskonnale ei ole väga suur, aga realistikult vaadates eelmiste kriiste näiteid ning täna statistikat võib arvata, et töötus, vaesus lähiajal kasvab päris palju ning need mõjud hakkavad meid tulevikus saatma veel pikalt. Täna me saame otsustada mõelda, mida me teeme neid riske maandra. Aitäh! Suur tänu, lugupeetud ettekandja. Nüüd küsimused. Kristen Michal, palun. Ja aitäh, austatud juhataja, austatud ettekandja. Et kaks sellist slaidi pakuvad mulle võib-olla siit isegi enam huvi kui teised, mitte teised vähem tähtsad oleks, aga lugesime täna päevalehest ühte sellist päris korraliku analüüsi, kus Raimo Voom analüüsis, kuidas erinevad Ratase valitsused vastupidiselt sellele, et nad on lubanud inimesi võrdsemaks aidata ühiskonda sidusemaks muuta, on teinud seda vastupidi, et rikkad saavad rikkamaks ja vaesed jäävad vaesemaks. Siin teie slaidil riskirühmadest rääkides, äkki te natukene laiendate seda, et mis juhtub riskirühmadega teie prognoosikohaselt nüüd selles kriisis töötusega? Sest ma arvan, et see on ka päris tugev sõnum tegelikult sellest, mida see valitsus teeb. Ja teine, kas ma küsiks teie küsimusele lisaks, et kas te tõesti arvate, et me kuidagi pääseme sellest kriisist erinevaid töötushüvitisi pikendamata? Lihtsalt vist küsimus on, kui suured on rahalised varud selle jaoks. Aitäh! Esmalt vastates esimesele küsimusele, ma arvan, et riskirühmad kannatavad sõltumata poliitikast. Et majanduslanguses paraku on nii, et need rühmad, kes tööturul on jõudnud viimasena, kelle konkurentsivõime tööturul on väiksem, need ka lahkuvad tööturult esimesena. Paraku selline reegel on. Nendeks riskirühmadeks on näiteks puudega inimesed, eakad inimesed, noored inimesed, mitte eestlased Eesti ajatel. Ma arvan, et riigi roll ülesanne selles kriisis on püüda aidata neid riskirühmasid selles kriisis. Vastuseks teisele küsimusele, kas ma arvan, et me pääseme ilma töötushüvitisi pikendamata. Isest täna Eesti seadustes ei ole sellist klauslit, mis võimaldaks kriisis töötushüvitisi pikendada. Ja eks see ongi arutelu koht, kas peaks töötushüvitisi pikendama või mitte. Minu arvamus on, et isiklik arvamus, et pigem peaks andma võimaluse kriisi olukorras töötushüvitisi pikendada, aga teispidi ka olukorras, kus majanduse läheb väga hästi, võib-olla võimalusi töötushüvitisi hoopis lühendada. Jürgen Ligi, palun! Aitäh, ma ei tea, kas me räägime päris ühest asjast töötushüvitise ja palgatoetuse puhul, mis nüüd kriisi ajal kehtestati, aga mu küsimus on nüüd teie ja Ardo Hanssoni ettekande kooskõlas. Tema rõhutas väga meetmete efektiivsust ja eriti järgmises etapis, mida me oleme ka rääkinud siin koos Eesti Pangaga varakult, et alguses üleelamismeetmed laialt ja siis täpsemad. Kas selle palgatoetuse
või minu poolest ka töötushüvitiste disaini puhul olete seda mõtet tegelikult arvestamas, et lausaline toetus ei pruugi olla kõige tõhusam viis majandust ja minu poolest sotsiaalolukorda üleval hoida? Aitäh. Jah, selle meetme disainimisel mõeldi hoolikalt selle peale, et kuidas selekteerida neid ettevõtteid, kellel toetust anda või mitte anda. Laual oli väga erinevad variante. Alustati aru saamast, et äkki oleks võimalik koostada kas nimekiri või määratada sektorid, keda toetab ning keda mitte toetada. Probleem on selles, et kuna kriis on nii suure mõjuga ning nii universaalne, on ülimalt keeruline öelda, et kes on need sektorid, kes on kas täna või tulevikus hädas. Seda eriti olukorras, kus andmed saabuvad viitajaga. Kõige parem Eestis oleks seda teha maksuandmete põhjal, maksuandmed saabuvad üldiselt ühe kuuse viitajaga, isegi natukese pikema viitajaga, seega see pole kuigi hästi võimalik. Selle asemel otsustati filtreerida ettevõtteid kasutades oma osalust. Ettevõtted, kelle puhul ei ole lootust tulevikus ellu jääda, nende puhul oma osalus on see, mis aitab neid filtreerida. Neil lihtsalt pole mõtet tulla meede kasutama, kui nad nagu nii lähevad koondama. Ning selleks on ka see koondamise keeld. Ning teispidi, need kriteeriumid, mis on seatud, et käive peab olema langenud 30%, et vähemalt 30% inimeste tööaeg või töötasu peab olema vähenenud 30% ja mida ka kontrollitakse, need aitavad välistada, et ettevõtted, kellel päriselt läheb hästi, tuleksid meede kasutama. Nii et need olid need aspektid, mida arvestati. Tagantjärgi vaadates, kas oleks saanud midagi paremini teha, kindlasti on aspekte, et mida tuleviku mõttes tuleks vaadata üle, aga ma arvan, et üldjoontes need on need filtrid, mis aitavad efektiivsus kadu vähendada. Ja tuleviku mõttes, kui mõelda, et mida peaks tegema, ma arvan, et tuleks üle vaadata võib-olla mõned riskirühmad. Näiteks täna on praktikast näha, et juhtimiskontrollorgani liikmed on tagantjärgi sageli vormistanud endale töölepingu ja see aitab meedet väärkasutada. Võib-olla uut meedet disainidest tuleks see kuidagi välistada. Võib-olla seatud piirmäärad pole päris õiged. Arvestades, et mõnes sektoris käibe kadu on rohkem kui 90%, äkki 30% on liiga madal piirmäär. Et ma arvan, et need on need kohad, kus tuleb arutelu pidada. Urmas Kruuse, palun. Tää, austatud istungi juhataja, auväärt ettekandjad, ka selle käibega võrdlemisel on teatud vead sees, et võib-olla, et see referentsperiood oli lihtsalt hälve. Nii negatiivses kui positiivses mõttes ja selle tulemusena võib see otsus toetuseks olla ka mitte adekvaatne. Aga mu küsimus on lähtuvalt sellest, et slaidi või kirjutasite, et seda võimaliku ringi töötuskindlustus maksete mõttes või nüüd hüve saamise mõttes võiks laiendada. Et kui loogiline ikkagi on, et kui me räägime nagu kindlustusprintsiibist, et ühel hetkel riik soovib laiendada, iseenesest see motivatsioon on arusaadav, selline sotsiaalne ja hetke, aga kas see ei võiks tähendada seda, et sel juhul riik need kulud ise otse kompenseerib mitte teiste kindlustajate arvelt? Aitäh. See küsimus, mida tuleb arutada, ongi see, et kas olukorras, kus töösuhted on päris palju muutunud ning sageli näiteks füüsilist isikust ettevõtjad töötavad samasugustest rollidest nagu tavaliselt töölepinguga inimesed, võib-olla taksojuhtide näitel, et taksojuht võib töötada nii töölepinguga, käsunduslepinguga, füüsilist isikust ettevõtjana, osaühinguna. Kas me peaksime neile kõigile püüdma pakkuda samasugust sotsiaalset kaitset, samasugust maksude maksmise kohustust, aga teiselt poolt ka samasugust õigus saada sotsiaalkindlustus hüvitisi. Ja kui vastus on jah, siis sellisel juhul me peaksime laiendama kindlustatud ringi, ütleme, et kõik maksavad täpselt samamoodi samasid makse, samamoodi töötuskindlustusmakset, aga saavad ka vastu olukorras, kus nende töö kaob, takso enam ei sõida, töötuskindlustushüvitist. Heljo Pikhof, palun. Aitäh, austatud ettekandja. Kui me täna vaatame, töötutoetust on ju see alla absoluutse vaesuse piiri. Minu mänu järgi siis kuskil alla 190 euro. Ja kui me vaatame neid inimesi, kes saavad täna miinimumpalka või natuke üle selle ja saavad siis töötuskindlustushüvitist ja see 50% sellest miinimumpalgast tegelikult ei võimalda inimestel kuidagi ära elada. Et kas te olete mõelnud ka selle peale, et näiteks esimesed 100 päeva võiks olla mitte 50%, vaid võib-olla seal 70-80% siis inimese eelmisest palgast ja sealt edasi 50%.
et tegelikult kui inimesed maksavad makse, peab neil olema ka võimalus kas või minimaalsel tasemel selle rahaga ka tulevikus ära elada, kui nad jäävad töötuks. Aitäh küsimuse eest. Jah, need ettepanekud on tehtud. See ettepanek oli juba seaduses muutumas aastatel 2008 ning selle järgnevalt. Ning Eesti Töötukassa nõukogus näiteks ametiühingute esindajad on väga tihti seda ettepanekut ka teinud. Eile, kui toimus Eesti Töötukassa nõukogu, siis täpselt seda sama ettepanekut muulgas karutati, on tehtud ka kuluprognoosid, et kui palju selline muudatus maksaks. Eks ta lõpuks ongi küsimus, et kas me oleme valmis taluma suuremat finantskoormust selle nimel, et inimeste asendusmäärasid tõsta. See on õige, et eriti just töötutoetuse puhul inimesed satuvad isegi absoluutsesse vaesesse, kui nad saavad vaid töötutoetust. Täna on see lahendus see, et nad saavad juurde toimetulekutoetust, kui nende sissetulek ei ületa siis vaesse piiri. Keit Pentus-Rosimannus, palun. Aitäh, hea ettekandja. Minu küsimus puudutab palgatoetuse maksmist või siis töötasu hüvitist. Praegu see kavakord kohta makstakse seda kuni mai lõpuni, või ütleme, et see periood on märtsist maini, mille kestel seda rakendada saab. Ja citeerides teie eel siin puldis kõnelejat, siis kunstliku koomasse viidud majandus ilmselgelt mai lõpuks ju ei taastu. Ja samas nagu karta oli ka KredExi meetmed ei ole just väga efektiivselt käima läinud nii, et nendest ettevõtjatele ka reaalselt tuge ja abi oleks. Mu küsimus on, et kas te olete mudeldanud, mis juhtub juhul, kui palgatoetuse maksmist ei pikendata? Ja kuna võib ju aimata, et see tähendab väga kiiret töötuse kasvu, siis kas meie ümberõppesüsteem, mis oleks toetamas töökoha kaotanuid, on selleks valmis praegu? Aitäh. Ma arvan, et kõige parema prognoosi annavad tegelikult tavapärase majandusprognoosi, kus on prognoositud töötuse määra ilma töötasu hüvitist arvestamata. Näiteks Rahandusministeerium on prognoosinud, et töötuse määr sellel aastal kasvab 12%. Et ilmselt see on see kõige realistikum vastus teie küsimusele. Kui täna töötuse määr on 7,9%, siis arvati, et töötuse määr võiks olla 12%. Mõned teise prognoosid on isegi veel kõrgemad olnud, 15% vist oli Eesti Pank, kui ma peast ei eksi. Teisele küsimusele vastuseks, kas Eesti ümberõppesüsteem on selliseks koormuseks valmis, siis julgen vastata, et jah, Eesti Töötukassa on valmis kõiki töötuid teenindama, kõikidele oma klientidele pakkuma teenuseid, mida on võimalik pakkuda, seal hulgas ka tööturu koolitust. Eks tänane olukord muidugi on pannud ka Eesti Töötukassa surve alla, selle poolest, et mõistetavalt, kui kontorid peavad olema suletud, siis mõnda teenust sama efektiivse pole võimalik pakkuda. Või kui näiteks koolitused ei saa toimuda, siis on ka raske koolitusi vähemalt klassiruumides pakkuda. Ainult digivormis on see võimalik. Aga üldiselt ma olen üsna enesekindel, et Eesti Töötukassa on võimekusorganisatsioon, kes suudab töötutele teenuseid pakkuda. Urve Tiidus, palun. Aitäh, lugupeetud juhataja, lugupeetud ettekandja. Te tõite siin näiteid töötusest, et praegu on see kasvanud 48 000 juurde. Keegi asjatundja prognoosis, et see võib kasvata sügise poole 100 000 peale. Praegu te nimetasite protsenti, mis oli 13 või. Ja kui võrrelda selle ajaga, et te kogu aeg võrdlesite eelmise finantskriisiga, et siis oli kõige kõrgem number, oli 13,4% 2010. Aasta esimeses kvartalis, pärast seda läks väiksemaks. Et kõiki neid teemasid, mida te siin analüüsisite, mida te poliitikutele kõige efektiivsema meetmena soovitate? Eriala inimene. Aitäh. Esmalt muidugi kõige efektiivsem meede arvestades, kus see kriis on pärit, on piirangute leevendamine. Mida kiiremini me saame terveks, mida kiiremini me saame naasta eelneva elukorralduse juurde, seda mõjusam see on, seda kiiremini saab majandus hakata taastuma. Nii nagu ka Ardo Hansson välja tõi, ma arvan, et ülioluline on piiride küsimus. Väga suur osa Eesti majanduses sõltub sellest, et kui palju Eestis käib turiste. Võib-olla veelgi olulisem kui Läti ja Leedu, mis on kahtlemata ka väga olulised Eesti jaoks, on Soome. Näiteks võrdluses
Eestis igal aastal käib umbes 2 miljonit turisti Soomest ja 200 000 turisti Leedust. Nii et Soomega liikluse taas avamine on eriti just turismisektori jaoks, mis täna on suure löögi all, samuti ka hulge ja kaubanduse jaoks väga-väga oluline. Nii et see on kindlasti punkt üks. Kuidas me peame kriisile vastu, kuidas me saame ühiskonnana elada edasi nii, et suuri piiranguid ei peaks rakendama. Ja siin on ka palju samme juba astutud, et seda teha. Teiseks ma arvan, et kui me räägime vaesest sotsiaalsetest probleemidest, töötusest, siis ilmselt kõige efektiivsemad meetmed, mida kasutada, on tööampsude lubamine, sest see võimaldab töötutele ise endale sissetulekut juurde teenida, aitab neil säilitada tööturuga seost. Ning teine asi, minu hinnangul tuleks üle vaadata, kas Eesti töötuskindlustussüsteem on piisavalt helde või mitte, eriti just kriisiolukordas. Eks siin on küsimus, et kas tuleks tõsta asendusmäärasid, pikendada kestust või mõlemat, mõelda ka sellele, et kuidas see mõjutab töötuslõksusid, eriti olukorras, kus me kriisist väljume, aga vähemalt teemal, laual see teema peaks praegu olema. Aitäh. Mart Võrklaev, palun. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja, lugupeetud ettekandja, et küsimus ka palgatoetuse ja selle tuleviku osas, et kui teie ettekannet kuulata, siis on selge, et töötus kasvab samal ajal 2 kuu kulu, nagu ütlesite, on 250 miljonit, et mis saab edasi pärast mai lõppu, et kas siis on plaan seda meedet jätkata ja kuna see kulu on nii suur, kas siis tuleks teha mingi valik ikkagi nende sektorite vahel, kes on ühtepidi kas siis rohkem pihta saanud või teistpidi nii-öelda hinnata ära, et keda siis on vaja rohkem elus hoida, kellel on nii-öelda suurem mõju, kas siis suurus järgi, käib järgi, töötajate arvu järgi, et on selles osas mingeid mõtteid või plaaneid. Võib-olla kõigepealt vastan, et mis on see õiguslik raamistik, mille sees me üldse saame tegutseda. Hiljuti võttis Riigikogu vastu seadusmuudatuse, mis võimaldab Eesti Töötukassal kasutada tööturu teenuste ja toetuste osutamiseks kuni 30% eelmiste aastate kasutamata vahenditest. See siis tähendab, et näiteks olemasoleva meetme rahastamiseks me pidime kasutama 23% eelmiste aastate reservidest ära. Umbes siis neljadiku. Reserv on veel 7%, see on suurusjärgus 50 miljonit eurot, mida on võimalik juurde panna, mida on võimalik täiendavalt kasutada ilma seaduseid muutmata. Kui rääkida sellest, et kas saab meede pikendada, kas peaks meede pikendama, siis ilmselt siin me saame kasutada eeskätt seda reservi, 46 miljonit eurot on vist täpsemalt see summa, ja lisaks seda, et kui midagi jääb olemasest meetmest üle. Kas jääb üle, on veel vara öelda, see selgub tõenäoliselt lähinädalatel, kui on täpselt teada, kui palju on aprilli eest hüvitist kasutatud. Kas seda on, kui seda teha, millised peaks olema tingimused? Ilmselt peavad tingimused muutuma karmimaks, sest praegu on ühe kuu kulu olnud suurusjärgus 100 miljonit eurot. Täpselt raske öelda sellepärast, et andmed aprilli kohta veel tulevad sisse ning on ilmne, et me rahalist ei kanna vähemalt olemasolevate vahendite piires, seda välja. Palju on räägitud ka Euroopa Liidu TERA-nimelisest instrumentist. See on instrument, mis võimaldab võtta riigil laenu selle jaoks, et just seda laadi meetme nagu töötasu hüvitis kasutada. TERA ei võimalda Eesti Töötukassale võtta laenu, vaid Eesti riigil. Nii et kui soovida selle abil töötasu hüvitist rahastada, pikendada, siis see ikkagi eeldab austatud Riigikogu otsust, sest selleks tuleb koostada lisaeelarve. Lauri Läänevets, palun. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja ja hea ettekandja. Aitäh selle väga põhjaliku ettekande eest, et te opereerite siin töötukassa rahadega, aga vaadates seda, et riik on laenu võtnud täpselt see, mis te just rääkisite ja ettevõtlusesse saab panna, siis tegelikult võiks vabalt sellises kriisiolukorras kui inimestesse seda lisaraha panna, et me peaks vaatama nüüd neid töötukassa vahendeid. Et Keit Pentus küsis selle hariduse küsimuse, et kui ma jätkaksid, et kui meil potentsiaalselt võib olla 100 000 töötut, siis väga oluline nende inimeste enda jaoks, et neil endal läheks tulevikus hästi ja väga oluline ka tegelikult tuleviku majanduse jaoks, et kuidas riigil läheb, on see, millised on nende inimeste oskused, et nad võiks nagu õppida. Et te vastasite küsimusele, et töötukassaga on kõik korras ja töötukassa on valmis. Ma küsin, et küsimusele mitte sellest, kas töötukassa on valmis, vaid kas need meetmed tegelikult ja võimalused nii-öelda õppida ja ka need toetused täna tegelikult on piisavad selle olukorra jaoks. Aitäh. Aitäh.
Kõigepealt mõistagi riigil on samuti võimalik Eesti Töötukassale raha eraldada, et neid meetmeid jätkata. Selleks on seaduslikud võimalused olemas, õigupoolest igal aastal ka riik väikse summa Eesti Töötukassale eraldab just selliste teenuste toetuste rahastamiseks, seda summat on võimalik tehniliselt suurendada. See on poliitiline otsus, mille lõpuks peab langetama Riigikogu. Teise küsimuse juurde, et kas inimestel on õppes täna kasu ja kas on olemas piisavad võimalused. Kõigepealt esimene probleem seisneb selles, et üldiselt me oleme Eestis püüdnud siduda õpet tööturu vajadustega, sellega, et millised oskuseid tööturul nõutakse, mida on puudu. Oskanimile mehanism on selle jaoks välja töötatud sihtasutuse kutsekoda juures. Probleem on selles, et täna need hinnangud on suhteliselt pimeduses. Me ei tea täpselt, kuidas kriis mõjutab tööturgu, millised oskused pärast kriisi on vajalikud, millised mitte. Nii et see on üks takistus. Samal ajal ma arvan, et koolidel on olemas jätkuvalt piisav suutlikus, et pakkuda seda laadi õppevõimalusi. Võib-olla siin tuleks ka mõelda natuke laiemalt. Mõelda sellele, et kuidas saaksid inimesed õppida, kui nad on kodus. Näiteks üks ressurss, mis Eestil on suuresti kasutamata, on MOOCid, online-kursed, mida pakutakse oskuste arendamiseks, mis sageli on ka pigem väikse kuluga. Coursera keskkonna näitel mõne tippülikooli kursus sageli maksab vaid 30-50 eurot. Nende meetmete kasutamine ühelt poolt ei ole kuigi kulukas, teispidi need on võimalik massiliselt kasutada, ei ole inimeste arvu piirangut, aga eks probleem on selles, et esiteks need on tihti lugu ingliskeelsed, need oskused, ingliskeele oskus, digioskused sageli töötutele inimestele puuduvad ja neid kasutada ning lisaks on raske kontrollida, kas inimesed päriselt nii kasutada või mitte. Aga igatahes see võimaluste palett, mida teha, on isenes suur ning seda saab kasutada. Võtame ühe küsimuse veel. Katri Raik, palun. Eesistöö, lugupeetud ettekandjad, alustasite oma ettekannet uues välja eestikeelsete ja venekeelsete inimeste nii-öelda vaesuse skaalal erinevuse eelkõige siis naiste osa. Eile oli ETV Plussis otseette, kus parlamenti erakondade esindajad arutasid just siis valitsuse tööle viimasel aastal ja seal tõstatus väga tugevasti just nimelt kodakondsuse ja keele küsimus, aga seda samasest vaesusest küll juttu ei olnud. Ja me räägime nii-öelda vene küsimusest läbi kodakondsuse ja keele, mis vaesust mõjutab, aga minu küsimus on selles, et teil kindlasti on eksperdina, kui te alustsid selle teemaks, on teile südamelähedane mõni ettepanek poliitikutele, mida siis teha, et Eesti ja venekeelsest inimeste elustandard Eestis ühtlustuks? Aitäh. Siin, milles see vahe tuleb, mitte eestlaste ja eestlaste vahel, eriti just naiste vahel? Siin on kolm aspekti. Esiteks keele küsimus. Mitte eestlaste eesti keele oskus on sageli väiksem ning see takistab nende võimalusi tööturul. Eriti pikas perspektiivis. Kindlasti eesti keele oskusesse investeerimine on midagi, mis aitab seda leevendada. Teine küsimus on regionaalne. Mitte eestlaste olukord tööturul on halvem sellepärast, et nad elavad sageli piirkonnas Ida-Virumaal, kus majandusolukord on viimasel ajal halvenud, see sõltub teatud majandusharudest. Nii et investeeringud Ida-Virumaale kindlasti aitavad olukorda parandada. Ja viimane küsimus on oskuste portfellis. Sageli mitte Eesti naised on töötanud nendes sektorites, mis tänaseks on võib-olla vähenenud. Näiteks tekstiilitööstus on üks selline koht, kus nad on töötanud. Nii et kindlasti ka mitte eestlaste oskustesse investeerimine on midagi, mis aitab lõhesid vähendada. Nii, aitäh ettekandjale, aitäh ettekandjale. Küsimuste vastuste aeg on läbi. Suur tänu teile ja suur tänu küsijatele ja me palume siia järgmise ettekandja. Selleks on Euroopa Parlamendi liige Marina Kaljurand. Ettekandeks 20 minutit, küsimusteks ja vastusteks samuti 20 minutit. Palun. Lugupeetud Riigikogu aseesimees, head kolleegid, väga hea meel on olla siin saalis. Oli siin viimati umbes aasta tagasi, aga olen jälginud kõike, mis siin saalis toimub. Vahel rõõmu ja uhkusega, vahel pettumuse ja tülgastusega, aga ikkagi tunnen, et olen teie endine kolleeg. Mul on väga hea meel jagada teiega siin täna oma mõtteid. Minu mõtted ei pretendeeri absoluutsele tõele.
ja ma ei suuda 20 minuti jooksul ka kõiki Euroopa Liitu ja koroonaviirust puuduvaid küsimusi detailselt käsitleda. Nii et püüan rääkida sellest, mida pean oluliseks ja püüan mitte korrata seda, millest juba rääkisid eelkõnelejad. Aprilli plenaaristungil võttis Euroopa Parlament vastu resolutsiooni Euroopa Liidu ühise tegevuse kohta võitluses COVID-19 pandeemia ja selle tagajärgedega. Resolutsioonis öeldakse muuhulgas, et käes on Euroopa Liidu tõehetk, mis määrab selle tuleviku. Tegelikult on Euroopa Liidul olnud juba üks tõehetk ja mitmed on veel ees, mis on seotud selle kriisiga. Esimene tõehetk jääb 2 kuu taha. Kui põhimõtted ja vabadused, millele Euroopa Liit on rajatud ja mille eest Euroopa Liit seisab, vajusid kokku nagu liivaloss. Liikmesriikidel on ja peab jääma õigus otsustada oma julgeoleku ja meetmete üle, mida võetakse tarvitusele inimeste julgeoleku, tervise julgeoleku, välispoliitilise julgeoleku ja nii edasi tagamiseks. See on selge ja arusaadav. Julgeolekuga seotud küsimused on olnud, on praegu ja jäävad ka tulevikus liikmesriikide pädevusse. Aga see ei tähenda, et omavahel ei peaks tegema koostööd ja oma tegevusi ei peaks kooskõlastama ja koordineerima. Mis oli valesti, oligi see, et riikide omavaheline tegevus oli koordineerimata, kokkuleppeid ei täidetud, kokkuleppeid ignoreeriti, olgu selleks Schengeni leping, piirikontroll või üksteise abistamine kriisiolukorras. Märts 2020 näitas väga selgelt, milliseks võib muutuda meie elu, kui 27 liikmesriigi koostöö asemel muutub Euroopa Liit 27 eraldi tegutseva riigi liiduks. Lubage, et ma meenutan. Kaubad ei liikunud, tarnelepingud ei täidetud, kodanikud, kes tahtsid pöörduda kodumaale, jäid päevadeks lõksu riigipiiride taha. See oli pilt, mida ei taha enam tulevikus näha. Häiriv oli näha, kuidas Vene sõjalennukid viisid abi Itaaliale. Häiriv seepärast, et tundes Venemaad võin öelda, et mitte midagi ei tehta tagamõteta. Ning nende abistamise hinnast me veel kuuleme. Tagantjärgi võibki öelda, et tegemist oli eduka informatsioonioperatsiooniga, kas ka millegi enamaga, ma kahtlen. Euroopa Liit oli kliinilises surmas. Ma kasutan sellist mõistet, kuigi sisuliselt tähendab ta vist praktiliselt sama, mis kunstlik kooma. Euroopa Liit oli kliinilises surmas, kui inimesed vaatasid abi otsivalt oma valitsuste poole ja nähes, et valitsused ei suuda kõiges kokku leppida, vaatasid Euroopa Liidu poole. Kõlasid küsimused, kus on Euroopa Liit, miks Euroopa Liit midagi ei tee. Inimesed imestasid, Euroopa Liidu vastased rõõmustasid. Meedias kõlasid laused, me ju rääkisime, et Euroopa Liit on mõttetu ja määratud hukule. Me ju rääkisime, et Euroopa Liit ei suuda midagi otsustada ega efektiivselt käituda. Tragikoomiline on see, et koostöö puudumist ja Euroopa Liidu saamatust heitsid ette just need, kes varem võitlesid tulihingeliselt igasuguse koostöö vastu ja volituste andmise vastu Euroopa Liidule. Täna, 2 kuud hiljem, on siiski hea näha, et vähemalt ajakirja poliitika andmetel langeb toetus parempopulistidele Euroopas. Alustades Itaaliast ja Hispaaniast, lõpetades Saksamaaga, on ka erandeid. Erandiks on riigid, kus parempopulistid on valitsuses. Ungari, Poola, Eesti. Kus siis Euroopa Liit oli koroonakriisi alguses? Ma arvan, et vale on rääkida Euroopa Liidust kui sellisest. Tahan rääkida erinevatest institutsioonidest ja alustan Euroopa Liidu komissjonist, mille käsutuses on mitte ainult koordineeriv ülesanne, vaid ka meetmed Euroopa Liidu vabaduste eelkõige kaupade vabaliikumise osas. Komissjon vedas meid kõiki. Selleks võivad olla erinevad põhjused. Räägitakse, et komissjonil oli vähene töökogemus, nad alustasid alles detsembris. Räägiti, et komissjoni liikmed ei suutnud omavahel kokku leppida.
Räägitakse komisjoni presidendist kui kehvast juhist kriisitingimustes. Ilmselt on neid põhjuseid palju. Ning suurimaks põhjuseks oli see, mida nimetasid ka eelkõnelejad, kriisi ootamatus ja kõige elementaarsemagi valmisoleku puudumine. Ning kui komisjoni president Ursula von der Leyen vabandas hiljem Itaalia ja itaallaste ees, saab selle kohta öelda lihtsalt liiga hilja, liiga vähe. Vabandust väärivad kõik Euroopa Liidu inimesed, keda Euroopa Liidu institutsioonid alt vedasid. Vabandust ja kaastunnet väärivad ka kõik COVID-19 läbi hukkunute pered, sõbrad, kolleegid. Me räägime palju eesliinil võitlejatest, me räägime nendest kui kangelastest. Aga kangelased on tegelikult ka kõik need inimesed, kes täitsid riikide poolt kehtestatud meetmeid ja tagasid sellega, mitte ainult enda tervise ja elu, vaid ka kolleegide, sõprade, perekondade tervise ja elu. Võib-olla on see minu liiga Euroopa parlamendi poolne vaade, aga ma oleksin tahtnud näha rohkem ja näha ja kuulda rohkem volinik Kadri Simsonit. Kuulda nii tema enda seisukohti, kui ka täpsemat informatsiooni selle kohta, mida komisjonis arutatakse, millised on arutelud, kuhu ollakse aruteludega jõudnud. Komisjoni pressiteated ja Keit Kasemetsa intervjuud ja mõned üksikud sotsiaalmeedia säutsud ei asenda voliniku suhtlemist oma inimestega. Mõtlesin tihti, mida oleksid antud olukorras teinud endised volinikud. Kallas ja Ansip. Vaevalt oleksid nad varjus olnud. Vaevalt oleksid nad vait. Või ma eksin? Möönan, et ka Euroopa parlament oli paar nädalat kliinilises surmas ja ei tööta siia maani nii efektiivselt, kui ma tahaksin. Tänane Euroopa parlament on väga erinev sellest, milline ta oli veel mõned kuud tagasi. Plenaaristungid toimuvad videoteel, sõna saavad ainult need, kes on Brüsselis, sisulisi diskussioone ei toimu, hääletamine on segu trükkimisest, skännimisest, ristikeste vedamisest ja tulemuste ootamisest. Tulemusi ootame tunde. Aga Euroopa parlament töötab. Töötavad fraktsioonid, töötavad komisjonid. Ja erinevalt komisjonist suutis Euroopa parlament tulla kokku kohe, kui oli vaja kokku tulla ja võtta vastu esimesed seaduse muudatused, mis olid vajalikud võitluseks epideemia ja kriisiga. Esimene nendest oligi komisjoni poolt esitatud COVID-19 vastu võitlemise meetmete pakett. See muudatuste pakett võeti vastu sisuliselt ühehäälselt. Varem olen ma näinud, et nii üksmeelselt hääletab Euroopa parlament loomade kaitsmise küsimustes. See oli sümboolne. Isegi need poliitilised jõud, kes võib-olla ei olnud nõus, näitasid, et Euroopa parlament on valmis kokku tulema, Euroopa parlament on valmis toetama neid meetmeid, mida riigid komisjon kokku lepivad. Vaatamata sellele, et siia maani on mõnedes riikides korona võlakirjad ja Euroopa stabiilsusmehanism muutunud sõimusõnadeks, mida ei tohi kasutada. Nüüd on vaid loota, et see kompromissi valmidus, mis tekkis paketi väljatöötamisel, kandub ka järgmise eelarvestrateegia koostamisse. Kriisile reageerimisel ei saa alahinnata valitsuste rolli. Ühelt poolt lasub valitsustel kohustus tagada oma inimeste julgeolek, sisendada kindlust ja luua usaldust. Aga teiselt poolt on valitsustel ka kohustus teha koostööd teiste valitsustega. Jälgides eilseid ja üleeilseid uudiseid, pean ma tunnustama, et Balti riigid on võtnud eeskuju ja kuulavad komisjoni soovitust alustada piiride avamisega naabrite vahel ja pendeltöötajatega, järgmisena liikuda Schengeni ala piiride avamiseni ja alles seejärel piiride avamiseni mitte Schengeni riikidest pärit kodanikele. Tänaseks ei ole kriis veel läbi, kokkuvõtteid kriisist tehakse, aga selge on see, et kriisi algus läheb ajalukku Euroopa Liidu läbikukkumisena ja häbiplekina. Samas vigadest õpitakse. Selle nädala alguses toimus kohtumine Euroopa parlamendi juhtkonnaga,
kus Ursula von der Leyen nimetas, et komisjon on alates kriisi algusest võtnud vastu üle 100 otsuse. Kas ja mis moodi neid ellu hakatakse viima, näitab aeg. Tõed kongi käes praegu, kui on alanud kriisist välja tulemine ja viiakse ellu komisjoni kriisist väljumise plaani. Tegevusplaanis öeldakse, et kriisist väljumisel peab juhinduma 3 põhimõttest. Esiteks, otsused peavad põhinema teadusel ning lähtuma eelkõige avalikust tervishoiust. Teiseks, tegevusi tuleb koordineerida liikmesriikide vahel. Ja kolmandaks, edu aluseks on liikmesriikide vaheline usaldus ja solidaarsus. Me kõik teame, et poliitilisi dokumente on kergem kirjutada kui ellu viia. Jääb vaid loota, et see poliitiline dokument viiakse ellu ja poliitilise dokumenti ellu viimisel juhindatakse nendest põhimõtetest, mis komisjon on välja pakkunud. Kolmas tõehetk saabub siis, kui komisjon tutvustab lähinädalatel kriisist taastumise plaani. Kas sellest saab nii nimetatud Marshalli plaan mööndusega, et kuskilt ei tule rikast Ameerika anu ja raha peame me leidma ise? Kas suudetakse leppida kokku oma osaluse suurendamine järgmises Euroopa Liidu eelarves aastateks 2021-2027? Kas suudetakse leppida kokku võlakirjade väljastamise tingimused ja Euroopa stabiilsusmehanismi rollis? Kuidas suudetakse ületada 7,5%-line SKT langus, mida praegu ennustatakse? Majandus- ja rahandusmeetmetest sõltub Euroopa Liidus palju. Ja mul oli väga huvitav kuulata Ardo Hanssoni äärmiselt selget konkreetset ettekannet. Aga head kuulajad, COVID-19 kriisist väljumine ei ole kinni ainult majanduses. See on palju laiem. Ja tahaksingi jätkata järgmiste tõehetkedega. Mis saab nendest Euroopa Liidu põhimõtetest ja väärtustest, mis on kriisi ajal saanud korralikult rappida? Kas kriisivarjus saab vabaneda kohustustest ja vastutusest? Alustan solidaarsusest. Kahjuks on see sõna omandanud peaaegu sama negatiivse maigu nagu sõna poliitik. Jällegi solidaarsusest räägitakse ja kirjutatakse, paraku tegutsetakse Euroopa Liidus solidaarsuse põhimõtte alusel järjest harvemini. Ma väidan, et Euroopa Liidus on täna solidaarsuse kriis. Ning maskidiplomaatia, maskid edasi tagasi saatmine liikmesriikide vahel, ei varja seda. Solidaarsuse kriis ei tekkinud üleöö. See hiilis ligi samm-sammult. See hiilis ligi migratsioonikriisi ajal aastatel 2015-2016. See hiilis ligi, kui netomaksjad ei soovinud suurendada oma panust Euroopa Liidu eelarvesse. See hiilis ligi siis, kui vanad liikmesriigid ei olnud nõus kohtlema Ida-Euroopa põllumehi võrdselt Lääne-Euroopa omadega. Seda loetelu võib jätkata. Aga naiivsed on need, kes arvavad, et probleemid kaovad ära, kui neist ei räägita, või koronakriis kustutab ebameeldivad teemad. Võtame kas või põgenikud. Lubage jällegi meenutada. 2015. aastal ei suutnud riigid leppida kokku vabatahtlikus põgenike ümberpaigutamises. See peale kehtestas komisjon kvoodid, millega vihastas välja mitmed riigid ja läbirääkimised Euroopa Liidu põgenikepoliitika üle jooksid liiva. Täna, 5 aastat hiljem, valmistab komisjon ette uut eelnõud, kus praeguse info kohaselt on solidaarsus sees, tungivalt soovituslik, et mitte öelda vabatahtlik. Ühe lahendusena võib tulla kõne alla rahaliste kohustuste või sanktsioonide režiim riikidele, kes põgenike vastu ei võta. Kui ei täida solidaarsuse nõuet, siis tuleb see kinni maksta. Ja mitte odavalt. Igatahes mitte paari piirivalvuri või tekkide patjadega. Mul on ka väga konkreetne ettepanek Eesti Vabariigi valitsusele. Näidata üles solidaarsust ja mis veelgi olulisem, halastust ja humaansust. Kreeka põgenike laagrites olevate laste suhtes. Need on saatjateta lapsed, ehk alaealised, kes on põgenenud Süüriast ja jõudnud Kreeka põgenike laagritesse. Üksi, ilma vanemateta, ilma saatjateta. Neid on umbes 2000. Mul on raske ette kujutada, mida need lapsed on pidanud nägema ja kogema. Nad on eemal oma peredest, mõnedel tõenäoliselt ei olegi enam peresid. Nad elavad põgenike laagris, nad on haavatavad, nad on hirmul, nad on jäetud ilma normaalsest lapsepõlvest.
Nagu ma ütlesin, selliseid lapsi on paar tuhat. Paar nädalat tagasi esines Euroopa Parlamendis Euroopa Liidu siseasjade volinik Ylva Johansson. Ta on korduvalt pöördunud kõigi Euroopa liikmesriikide poole palvega halastada lastele, võtta neid vastu ja kinkida neile tagasi lapsepõlv, mille Süüria kodusõda on neilt ära võtnud. Tänase seisuga on umbes 10 riiki andnud nõusoleku lapsi vastu võtta ja esimesed lapsed lähevad lähiajal Luksemburgi. Ida-Euroopa riikidest on ainukesena valmisolekut avaldanud Leedu. Mõnede riikidega peetakse veel läbirääkimisi. Ma ei tea, kas Eesti on nende riikide seas, kellega peetakse läbirääkimisi. Ma tahaks loota, et on, aga ma kardan, et ei ole. Ma olen uhke Leedu üle, ma tahaksin sama uhke olla oma riigi üle. Ma tahaksingi pöörduda, arvustad Riigikogu liikmed, ka teie südametunnistuse poole. Igal lapsel on õigus õnnelikule lapsepõlvele, igal lapsel on õigus haridusele, igal lapsel on õigus turvalisele ja hoolivale elukeskkonnale. Eestil on võimalus anda tagasi see, mille sõda ära võttis. Ma tean, et Eestil on selleks kogemused, Eestil on selleks võimalused. Küsimus on julguses otsustada ja julguses tegutseda. Näidake üles solidaarsust Kreeka vastu ja mis veelgi tähtsam, humaansust laste vastu. See on väike samm Eesti jaoks ja see on väga suur samm iga selle lapse jaoks. Ja kui keegi kardab, et lapsed toovad kaasa COVID-19 viiruse, siis volinik Johansson kinnitas, et kõik lapsed on testitud ja see on välistatud. Põgenike laagrist lahkuvad ainult need lapsed, kelle testid on negatiivsed. Lubage, et ma tuletan meelde, Euroopa liikmesriikide vaheline solidaarsus ei ole valik. See on lepingutest tulenev kohustus, mis kuulub Euroopa väärtuste hulka. Solidaarsus ei saa olla kohustuslik nii nagu kristlik maailmavaade ja humaansus ei saa olla kohustuslikud. Nad peavad olema isenest mõistetavad ja vabatahtlikud. Teiseks, tahaksin rääkida koostööst erinevatel tasanditel. Kriis näitas, kui nõrk on kriisiajal liikmesriikide koostöö ja kui kergesti haavatav on Euroopa Liidu ühisturg. Jällegi on aru saadav, et liikmesriigid seisavad esmajärjekorras oma kodanike eest. Aga muuta saab suhtumist koostöösse ja tegevuste koordineerimisse. Ühine tegutsemine ei tohi olla takistuseks kiirele ja efektiivsele kriisile reageerimisele. Ühisturg ei tohi olla kriisi ohver, vaid peab olema lahendus, mis ühendab liikmesriikide võimekusi. Nii nagu Euroopa Liidus ei saa kriisi lahendada üks riik, tegutsedes oma ette, ei saa seda teha ka üks riik rahvusvaheliselt. Kriisi saab lahendada ainult koostöös, Euroopa Liidus ja globaalselt. Ja selles mõttes on väga olulised Euroopa Liidu initsiatiivid rahvusvaheliselt, alustades raha kogumisega vaktsiini välja töötamiseks ning lõpetades arengukoostöö ja partnerite toetamisega. Kolmandaks nimetaksin inimõigus ja demokraatiat. Euroopa Liidu senine reaktsioon on näidanud, et inimõigused ja demokraatia on ja jäävad Euroopa Liidu aluspõhimõteteks ning kriis ei päästa liikmesriike vastutusest. Hukkamõistu on pälvinud nii Ungari parlamendi otsus anda piiramatuks ajaks ainuisikuline võim peaminister Orbanile, kui ka Poola presidendivalimiste korraldamine ja kohtureform. Viimase osas algatas Euroopa Liidu komisjon sellel nädalas ka järjekordse õigusliku menetluse. Möönan, et küsimusi on tekitanud Euroopa parlamendis ka Eesti ja Läti otsus aktiveerida Euroopa inimõiguste konventsiooni artikkel 15, mis sätestab teatud inimõiguste täitmise peatamist. Homme tähistame Euroopa päeva. See Euroopa päev saab olema teistsugune. Ei ole rahvarohkeid üritusi, ei ole telke vabaduse väljakul, ei ole avatud ustega saatkondi, aga see ei tähenda, et me ei tähista Euroopa päeva. Küsimus on selles, kas meie jaoks on Euroopa päev selline, mis on ühtne ja tugev, või selline, mis on katki ja killustatud. Kas selline, kus kõrvuti on riikide lipud ja Euroopa Liidu lipp, või selline, kus Euroopa Liidu lipp viiakse saalist välja? Kas selline, kus austame Euroopa hümni
või selline, kus pööratakse selg, kui hakkab mängima Beethoveni ood rõõmule. Rääkides inimõigusest ja demokraatiast, tahaksin ma siin saalis ka tunnustada oma kolleegi Euroopa Parlamendis, Euroopa Parlamendi liiget Riho Terrast, kes ühines väga terava kriitikaga Poola ja Euroopa ja Poola ja Ungari aadressil. Ta saatis ka kirja koos 12 Euroopa Parlamendi rahvapartei sekka kuuluva inimesega, kus palus Orbani Fidesz-partei väljaarvamist Euroopa Parlamendi rahvapartei fraktsioonist. Soovin samasugust põhimõttekindlust ka teistele Isamaa poliitikutele inimõiguste ja demokraatia kaitsmisel. Milleks peavad olema riigid valmis, kui nad ei täida inimõigusi ja demokraatia põhimõtteid? Nad peavad olema valmis selleks, et nad hakkavad selle eest maksma. Või õigemini saama vähem finantsilist abi ja toetust Euroopa Liidu eelarvest. Kui ei saa heaga, saab rahaga. Kas ettekandja soovi? Mul on aeg läbi, jah? Aeg on läbi. Sellest ma sain aru. Aga siis ma lõpetaksingi viimase lausega, kus meenutan Schumani sõnu, mis on kirjas Schumani deklaratsioonis ja mis ta ütles 70 aastat tagasi. Euroopat ei ehitata üles ühe korraga ja ühe plaani järgi. Seda ehitatakse läbi üksikute edulugude, mis esmajärjes loovad de facto solidaarsuse. On sümboolne, et Schumann koostas oma deklaratsiooni pärast teist maailmasõda, mis oli 20. sajandi suurim katastroof. Meie elame 21. sajandi suurima kriisi lävel. Kas oleme valmis uueks Schumanni deklaratsiooniks? Mul ei ole vastust, aga ma tean, et täna on meie võimuses luua Euroopa järgmine edulugu. Ma tänan tähelepanu eest. Suur tänu, lugupeetud ettekandja. Küsimuste voor, Jürgen Ligi, palun. Aitäh, hea ettekandja. Katsuge prognoosida ka, kuidas peab ja kuidas läind on, sellest te rääksite. Euroopa minu arvates kukkus läbi kriisiajal, üsna mitmes mõõtmes. Aga meil on ka ebadekvaatseid signaale USA-st, kui vaadata suuri keskusi. Meil on Hiina, kes püüab olukorda kasutada ja praegu see jutupunktid on, et Hiina avastas epideemia, mitte ei vallandunud see seal. Et kas Euroopa nüüd suudab olla parem kui seni, tugevam keskus ja mis te arvate siis, kas Hiinal õnnestub see, mida ta taotleb ja kas USA jääb ellu sellise juhtimise all? Aitäh. Ma tänan nende mitmete küsimuste eest. Ma ei hakka spekuleerima selle üle, kas Hiina avastas laborites selle viiruse või ei, ma ei tea. Selle üle räägitakse, ma ei hakka selle üle spekuleerima. Ma ei taha küsimusele vastata, kasutada aega ka selle üle, et rääkida, millised saavad olema Ameerika Ühendriigid. Ma räägin Euroopa Liidust. Ja toon teile konkreetse näite. Detsembris 2018 esines Eestis Jeffrey Sachs. Majandusteadlane, Columbia ülikooli professor, Ardo Hanssoni õppejõud, ja ma tsiteerin teda. Kui Johannes Trallak küsis professorilt nõu Eestile, mida ta soovitab Eestile, soovitas ta panustada haridusse, teadusesse, innovatsiooni ning sotsiaaldemokraatliku filosoofiasse. Mis ütleks, et oleme kõik üks ühiskond, hoolitseme, et kõik saaksid olla osalised. Nii et mina näen Euroopa Liidu tulevikku samamoodi panustamas rohkem sotsiaaldemokraatliku filosoofiasse, et riigid oleksid võrdsed, et inimesed oleksid võrdsed ja et oleks vähem neid erinevusi, neid diskrimineerivaid aluseid, millest rääkis minu eeskõneleja. Raimond Kaljulaid, palun. Ja ma tänan hea Riigikogu aseesimees ja hea ettekandja väga hea huvitava
ettekande eest. Mu küsimus puudutab, no te teate väga hästi äridiplomaatia valdkonda ja mulle tudegi tundub, et selles kriisis on siin ka peidus üks võimalus. Ma arvan, et kui me panustame oma äridiplomaatele kaubandussuhete loomisele, me anname oma ekspordivõimekatele ettevõtetele sellega teatud eelise selleks ajaks, kui maailm, Euroopa, Eesti hakkavad sellest kriisist välja tulema. Kas te olete selle hinnanguga nõus ja mis võiksid olla võib-olla mõned sellised konkreetsed ideed, mõtted, mida Eesti võiks selles valdkonnas hakata juba täna tegema ja korraldama, et tõesti olla siis selles järgmises kasvuperioodis edukam? No, ma arvan, et see pole saladus, et ma olen alati väga toetanud Eesti väliskaubandust, Eesti ettevõtteid. Noh, see on Eestile ainuke tulevikusssenaarium olla avatud ja toetada oma ettevõtteid. Konkreetsemaks minnes. Noh, näiteks, me kõik teame, kuidas praegu erinevad IT-suuredki kandid, nagu Apple ja Google, aga ka väiksed firmad võitlevad selle eest, et luua rakendus, mis jälgiks nakatunuid ja hoiataks inimesi. Miks mitte toetada seda? Miks mitte toetada Eesti ettevõtteid, et nemad oleksid need, kes suudavad selles võitluses võita ja kelle rakendusi hakatakse kasutama rahvusvaheliselt. See on ka põhjus, miks ma olen kriitiline selles osas, et homme ÜRO julgeoleku nõukogus välisminister eelistab rääkida teise maailmase tagajärgedest. Selle asemel, et rääkida teemal, millest on otsene kasu Eesti ettevõtjatele toetada Eesti ettevõtteid ja Eesti teadust. Teadus ja ettevõtlus on täna nii läbi põimunud. Me kõik olme uhked meie teadlaste üle, kes töötasid välja COVID-19 testi. Toetame siis neid, et nad saaksid selle testi viia maailma. Saame ükskord üle oma kohalikest probleemidest. Räägime siis, kui kriis on lõppenud. Kriisi ajal toetame oma ettevõtteid ja räägime nendel teemadel, mis on olulised globaalselt. Heljo Pikhof, palun. Aitäh, väga hea ja ettekande eest ja emotsionaalse ettekande eest, et paljud asjad panid mõtlema. Aga nüüd, kui sellest koostööst rääkida Euroopa Liidu sees, et tegelikult on tänane, siis ütleme tänased need apsud, mis on tulnud välja siis selle kriisi valguses annud kätte hoovad Euroopa Liidu vastastele. Et kas sa oskaksid öelda, millised või kust võiks hakata seda nii-öelda neid murekohti lahendama, et kuidas moodi seda koostööd parandada, et sa küll rääkisid siin osadest asjadest, aga 1, 2, 3 punkti, aitäh. No võib-olla esimeseks ma nimetaksingi seda, et see, et lõpuks riigid said kokku ja leppisid kokku finantsperspektiivi ja majandusmeetmed, on väga suur saavutus. Mäletate, kuidas riigijuhid rääkisid läbi üks ühes nurgas teine, teises nurgas lõunariigid ja põhjariigid, no ei saanud kokku leppele. Lõpuks lepiti kokku. Et esimene, mida ma nimetaksin, et see kokku leppimise soov või tahe kanduks edasi. Konkreetsed teemad. Digimaks. Aastaid räägiti digimaksus, maksustamine on riikide pädevuses, ei vaidle selle vastu. Aga võib-olla nüüd kriisitingimustes on aeg minna tagasi digimaksu juurde ja vaadata, et see saaks olla kehtestatud Euroopa Liidu poolt ühiselt, liikmesriikide poolt ühiselt, mitte nii, et Google, Facebook ja teised istuvad kõik Dublinis, mis on segase, keerulise ja erandeid andva maksusüsteemiga. Ja võib-olla veel üks valdkond, tervishoiu valdkond. Kriis näitas jällegi, tervishoid on liikmesriikide pädevus. Aga kriis näitas, et selles valdkonnas tahetakse rohkem koostööd teha, soovitakse rohkem koostööd teha, et paremini vastata järgmistele kriisidele, mis kindlasti tulevad. Mitte nii rängad, aga mingisugused kriisid tulevad. Plus esimene teema kohe, vaktsiin ja mida teha selleks, et kui vaktsiin leiutatakse, on ta võrdselt kätte saadav kõigile. Rikastele riikidele, vaestele riikidele, rikkamatele, vaesematele, kõigile elanikkonna kihtidele. Konkreetne ülesanne. Ja mina tunnen, et Euroopa Liidul on praegu soov ja tahe selliste üksikute küsimuste ümber jõudusid koondada. Katri Raik, palun. Hea ettekandja, aitäh, et sa tõid täna hommikupoolikus Euroopa kokkuhoidmise idee laste näite. See ei saa ju ometi jätta kedagi puudutamata, aga mina pöördun sinu kui välispoliitika eksperdi poole, sa viitasid lühidalt Venemaale, nagu me teame, Vene piir ja selle suletus mõjutab ühte osa Eestist, eriti rängats on Ida-Virumaa, teenindus, turism, kõik on seotud Vene turismiga, 70% sellest. Kas
kriisi järel võiksid Euroopa ja Venemaa suhted kuidagi muutuda? Kas see võiks kuidagi puudutada Eestit, kas see võiks kuidagi puudutada Ida-Virumaad? Seda küsitakse minu käest iga päev Ida-Virumaal. Ma viitaksin meile, et ei sinu seisukohale. Aitäh. Katri, aitäh. Ma räägiksin nüüd järgmised 20 minutit vähemalt, aga ma püüan hästi lühidalt öelda. See, mis puudutab nüüd vahetult piirid avamist, siis siin ma olen täiesti nõus sellega, mida kõik teemaga kursis olevad inimesed ütlevad, et me peame lähtuma tegelikust olukorrast, teadusest, tervishoiust. Kas suhted võiksid muuta paremaks pärast? See võti ei ole Tallinnas, see võti on Moskvas. Senikaua, kui Venemaa rahvusvaheliselt ei muuda oma käitumist, ma ei kujuta ette, et poliitilised suhted saaksid olla paremad. Mis ei tähenda, et inimeste vahelisi suhteid ja kultuurisuhteid ja piiriülest koostööd ei peaks olema. See on olnud, see on ja see peab olema. Aga poliitilisel tasandil ma lihtsalt ei kujuta ette, et midagi saaks muutuda enne, kui muutub Venema suhtumine rahvusvahelisse õigusesse. Ja siin ma viitan väga konkreetselt Krimmi okupeerimisele, Gruusia okupeerimisele ja teistele juhtudele, kus Venema on käitunud vastuolus rahvusvahelise õigusega. Ja kui ma ütlesin, et Venemaa ei tee midagi tasuta, siis ma ootan huviga, milline saab olema sanktsioonide pikendamine ja kuidas hääletavad sanktsioonide pikendamise poolt need riigid, kellele Venemaa saatis maske, kõlbmatud või mitte, aga telekas oli seda ilus vaadata. Mitte kõigil, ütleme, ilus vaadata, ma ütlesin valesti. Telekas me nägime neid aktsioone. Et kuidas hakkavad käituma need riigid, kas nad hakkavad õõnestama Euroopa Liidu ühtsust suhtlemisel Venemaaga. Mina näen Euroopa Liidu tugevust just selles, et Venemaaga suheldes räägitakse ühel häälel. Keit Pentus-Rosimannus, palun. Aitäh, hea juhataja, austatud ettekandja. Ma tulen tagasi selle küsimuse juurde, mida minu pinginaber puudutas ja see haakub Hiinaga. Et on üksjagu tähelepanu saanud kogu see Hiina maskidiplomaatia, mida nad harrastanud on ja see on olnud üks põhjuseid, miks on arvatud, et Hiina väljub kogu sellest kriisist nagu veel suurema jalajäljega kui kriisi alguses. Aga see ei ole ainukene näide sellest, kuidas Hiina oma mõjujõudu kasvatab. Et eelmisesse nädalasse jäi üks lepingu sõlmimine Ungariga, mis sai üllatavalt vähe tähelepanu, kus siis Hiina sõlmis rohkem kui 2 miljardi dollari suuruse laenulepingu Euroopa Liidu riigiga, mille ees siis ollakse lahkelt valmis välja ehitama tükk raudteed Budapestist Belgradi. Selle taustal räägib Euroopa Liit ühtsest Hiina strateegiast. Küsimus on, et Euroopa parlamendi vaates, kus see ühtne Hiina strateegia on, kui liikmesriigid sellisel kujul tükikaupa Hiinaga lepinguid sõlmivad ja kuidas Euroopa Liidu vaade Hiinaga suhete tulevikul üldse on, Europarlamendi vaade? Alustan sellest, kas on ühtne Hiina poliitika. Paperi peal ta on. Paperi peal me räägime kõik õigeid sõnu. Ja siis tuleb vaadata, mis tegelikult toimub. Ja tegelikult me näeme, et jah, erinevad liikmesriigid suhtuvad Hiina majandusse, Hiina toodetesse, Hiina kaupadesse erinevalt. Mõned riigid on väga ettevaatlikud lepingute sõlmimisel Huaweiga, 5G teenuste ostmisel, teised ei. Nii et see suhtumine, riikide suhtumine Hiinasse on olnud erinev. Hiina kasutas seda kriisi erakordselt hästi enda tutvustamiseks maailmas. Vaatame, kuhu jõuab see jutt ja kuhu jõuavad arutlused ja uuringud selle osas, kas ikka see koronaviirus tuli loomulikult ja looduslikult või on see tulnud kuskilt laborist. Vaatame, kuhu see jutt jõuab. Euroopa Liit, mida, nüüd ma räägin Euroopa Liidust, mida Euroopa Liidu välisteenistuse juht Borrell tegi tegelikult hästi. Ta tuli Euroopa parlamendi ette ja selgitas, kuidas suhtuda Hiina infooperatsioonidesse ja kuidas mõjutada või saada aru sellest, mida Hiina tegelikult räägib. Ehk sisuliselt asetas ta Hiina infooperatsioonid samale pulgale koos Venema omadega. Mis on Euroopa Liidul õppida? Ma arvan, üks asi, mis on sellelt kriisilt õppida, on see, et me peame ise endaga paremini hakkama saama. Jälle ma lähen 5G võrkude juurde või teiste teenuste juurde, mida nende samade maskide juurde, mida me ostame Hiinast. Nii et kui Euroopa Liit on nutikas, siis Euroopa Liit tegeleb rohkem enese hakkama saamisega, sõltumatuse tagamisega, ka majandusliku sõltumatuse tagamisega, ei ole niivõrd sõltuv Hiinast. Aga see, mis ma räägin, need on minu soovid ja see on nägemus. Eks tegelikus näita, mis hakkab edasi juhtuma, Hiina on väga oskuslikult kasutanud üksikuid Euroopa Liidu liikmesriike teiste vastu,
on väga oskuslikult näiteks eraldanud Kesk- ja Ida-Euroopa riigid ja tegeleb nendega palju rohkem kui Lääne-Euroopa riikidega. Nii et Hiina on väga edukas oma huvide edendamisel, oma huvide kaitsmisel ja vaid loota, et me suudame Hiinale vääriselt vastata. Ivari Padar, palun. Aitäh, lugupeetud proua ettekandja. Et kui nüüd rääkida Euroopa Liidu kriisist valmisolekus täna ja kriisiteks valmisolekuks tulevikus. Et kas on olnud ka neid arutelusid, et kas need kriisideks valmisolekus peab olema parem koordinatsioon liikmesriikide vahel või on selle jaoks vaja mingit Euroopa Liidu keskset organit ehk uut bürokraatiat või on selle asja lahenduseks näiteks see, et kellelegi komisjoni volinikest tehakse ülesanne koordineerida kriisideks valmisolekut täna, homme ja ülehomme. Et millised need arutelud on? Arutelud on olnud seinast seina. Alustades sellest, et praegune süsteem on parim, liikmesriigid otsustavad oma vahel ei räägi ja läheme edasi samamoodi. Ja lõpetades tõesti sellega, et võiks Euroopa Liidus olla mingit täiendav kriisireguleerimise ja kriisile reageerimise mehhanism, mis ei puuduta mitte ainult tervishoidu, vaid ka, ma ei tea, julgeolekut, puudutaks ka looduskatastroofe, mis iganes kriisid võivad juhtuda. Kas liikmesriigid annavad ära oma õiguse otsustada oma julgeoleku üle? Ei anna. Nii et ma arvan, et sellist olukorda, kus Euroopa Liit dikteeriks ühtsed kriisidele reageerimise poliitikat, ei tule. Ja see on, ja minu arvates on see ka õige. Julgeolek nagu välispoliitika peab jääma iga riigi kätte, aga see koostöö, info edastamine, kas või praegu teadusuuringuid puudutava info edastamine, võiks olla palju parem, palju kiirem, palju efektiivsem. Noh, mina olen alati olnud tugevama ja ühtsema Euroopa poolt, sest ma arvan, et mida tugevam ja ühtsem on Euroopa Liit, seda parem on liikmesriikidel, seda parem on meil. Kus nüüd läbirääkimised omadega välja tulevad, seda näitab kriisiaegne aeg. Praegu ettepanekuid visatakse lauale, neid tuleb igalt poolt kõigilt poliitilistelt rühmadelt. Eks pärast kriisi tipphetke möödumist saab hakata neid ka arutama. Jaak Juske, palun. Austatud esimees, hea ettekandja, et ma olen teiega väga nõus, et rohkem nii-öelda Euroopat on alati parem kui vähem Euroopat. Aga küsimus... Sõltub millist? Ühtset Euroopat. Aga küsimus sellest vallast, et viimased 3 kuud on selgelt maailma ja ka nii-öelda Euroopa keeranud pea peale. Et kui veel aasta alguses oli järgmise eelarve perioodi nagu peateema või nagu prioriteediks siis võitlus kliimamuutuste vastu, siis täna on selgelt uued eesmärgid, on eesmärk toetada hätta saatunud inimesi, ettevõtteid, riike, aga palju on sellest vanast prioriteedist, ehk siis nii-öelda keskkonnateemast alles jäänud, ja võib-olla see kriis on hoopis nagu võimalus, et toetada jõulisemalt selliseid keskkonnasõbralike uusi tehnoloogiaid. Aitäh. Ma tänan selle küsimuse eest ja ma olen teiega väga nõus. Jah, tõepoolest kriis tõi teised küsimused ettepoole, millele tuleb reageerida nüüd, kohe ja praegu. Inimesed, ettevõtted, majandus, reageerimine kriisile äärmiselt vajalik. Aga see ei tähenda, et kõik see, mille nimel Euroopa Liit on töötanud ja kas või kõik need põhimõtted, mida Euroopa Liidu komisjon tutvustas, parlamendi ees, kui nad tahtsid saada parlamendi toetust. Need ei tohi kuskile kaduda. Eelkõige kliima, keskkond, energeetika. Mis saab rahalisest toetusest? Juba enne kriisi oli teadmine, et komisjon tuleb välja väga ambitsioonikate plaanidega, milleks ei ole raha. Ma arvan, et täna me suudetakse paremini järgmises eelarves kokku leppida. Ma arvan, et suudetakse ka tõsta riikide panust üle 1,2% SKT-st, aga nüüd kui palju sellest läheb keskkonna- ja kliimaneutraalsusele, kui palju läheb CO2 kvootidega tegelemisele, see on läbirääkimiste küsimus, kus ma väga loodan, et Eesti valitsus, kes alustab neid läbirääkimisi, Euroopa parlamenti jõuavad nad siis, kui komisjon ja nõukogu on juba esimesed läbirääkimised ära pidanud. Ma väga loodan, et Eesti valitsus jätkab senist kliimapoliitikat, ei tagane 2050 nõudest ja ei hakka mängima CO2 kvootidega. Ja siin vaatama jällegi Riigikogu liikmete poole, teie võimuses on valitsust mõjutada kompositsioonis olles. Helmen Kütt, palun. Suur aitäh, austatud eesistuja, lugupeetud ettekandja. Nii tore on siin saalis näha.
sa andsid väga sellise professionaalse, aga samas ka väga optimistliku ülevaate tõsi murekohti välja tuues. Eelnevalt on olnud ka Europarlamendi laua peal väga tihti sotsiaalteemad. Ma tean, et need on rahvusriikide teemad küll, aga siiski ka vaadates eakate sissetulekuid, ebavõrdsust ka omaste hooldajate osas, et ega ei ole ohtu, et need teemad nüüd seoses selle kriisiga laualt ära kaovad või on lootust, et nad rohkem lauale tulevad. Et mis selles vallas on, mis puudutab sellist sotsiaalvaldkonda ja inimeste toimetulekut? Aitäh! Ma tänan selle küsimuse eest. Ma natuke rääksin ebavõrdsusest ja võrdsusest ja ma olen sotsiaaldemokraat. Ma olen Euroopa Parlamendis sotsiaaldemokraatide fraktsiooni liige, mis tähendab, et need teemad on vähemalt meie fraktsioonile väga-väga olulised. Ja meie fraktsioon oli väga tugevalt nende praeguste ajutiste meetmete taga, näiteks töökoha kaotanud inimestele kompensatsiooni maksmine või töötasu vähenemise puhul kompensatsiooni maksmine, me toetasime seda. Meil oli ka rohkem ettepanekuid, mida teised erakonnad või teised fraktsioonid ei toetanud. Tulevikus. Kriis on minu arvates mõjutanud inimeste mõtlemist. Siia tulles just lugesin ühte Bertelson Foundationi kokkuvõtet, mis ütles, et 84% Euroopa Liidu kodanikest tahavad, et miinimumpalk oleks kohustuslik. Jällegi, nendele, kes võib-olla ei tegele igapäevaselt miinimumpalgaga, see ei tähenda, et üle Euroopa Liidu on teatud summa, mis on miinimumpalk, vaid iga riik kehtestab oma miinimumpalga. Need inimesed on muutunud teadlikumaks oma sotsiaalsetest õigustest, oma sotsiaalsetest garantiidest ja ma lihtsalt väga loodan, et see praegune hetk, kus inimesed võitlevad rohkem oma sotsiaalset õiguste eest ja riigid on kohustatud inimesi rohkem aitama, et seda hetke kasutataks selleks, et tegeldakse ka laiemalt teiste sotsiaalteemadega. Aitäh! Meil on jäänud ainult loetud sekundid veel küsimuste jaoks ette nähtud ajaks ja seetõttu me oleme sunnitud küsimustega lõpetama. Ma tänan 22 sekundit on veel aega. Ja küll küsige ruttu 15 sekundit. Katri Raik. On ülivalt laetud teema Eestis. Me teame, et 9. maisse suhtutakse Eestis väga erinevat moodi eestikeelse ja venekeelse elanikkonna poolt. Olen seda omal nahal tundnud, kui poliitiliselt laetud teema see on. Öelge, mida me saaksime teha, et 9. mai oleks Eestis rahulikum, ilusam kevadpäev, mis tooks eestlasi ja venelasi Eestis rohkem kokku, mitte ei viiks lahku. Aitäh. No ma olen seda ka varem öelnud, et suursaadikuna Venemaal viisin ma lilli nii küüditatute mälestusmärgi juurde, kommunismiohvrite mälestusmärgi juurde, aga ka laskurkorpuse hukkunute juurde. Sest mina leian, et mälestus tuleb austada, seda tuleb teha vaenu õhutamata, seda tuleb teha lugupidavalt. Minu parim Euroopa päev oli mõned aastat tagasi Sillamäel, kui lapsed alguses läksid koos vanematega ja viisid lilli teise maailmase ja monumendi juurde ja pärast seda saadi kokku saalis ja arutati Euroopa Liidu tuleviku üle. Ja et noh, minu jaoks on see ideaalne 9. mai, kus meenutatakse, mälestatakse, tehakse seda väärikalt, vaenu õhutamata, provotseerimata, Eesti vastaseid loosungeid karjumata ja siis räägitakse tulevikust ja Euroopa Liidust. Aitäh! Aitäh! Ma tänan ettekandjat! Ja järgmisena on ettekandjaks Sotsiaaldemokraatliku erakonna fraktsiooni esimees Indrek Saar. Palun. Austatud juhataja, lugupeetud kolleegid, head külalised, head inimesed, kes jälgivad meid ülekande vahendusel ja meiega kaasa mõtlevad. Kõigepealt lubage mul südamest tänada meie eksperte, ettekandjaid, Marina Kaljuranda, Ardo Hanssonit, Sten Andreas Eerlichit, kuigi Sten on kistud arutelusse juba saalist välja, mis näitab veel kord, et teema on tuline. Nende väga mõtlemapanevad ettekannete ja võimalike lahendusteede otsimise ja suunanäitamise eest.
Me oleme loodetavasti peagi väljumas suurimast tervisekriisist, mis meid mäletatavatest aegadest tabanud on. Ehmatus, tuleb tunnistada, on olnud suur, mure veel suurem ja see mure ei ole paraku veel kuhugi kadunud. Siiski oleme saanud olukorra üha enam kontrolli alla, kuna oleme kõik koos pingutanud. Suur tänu kõigile neile, kes on püsinud kodus, jätnud lähedastega kokku saamata, teinud kaugtööd, õppinud lastega koolitükke. Suur aitäh ka kõigile neile, kes on jätkanud oma rasket tööd eesliinil, tagades nõnda meie ühiskonna edasi toimimise. See on olnud kurnav ja raske periood kõigile, kuid meie ühised pingutused on toonud tulemuse. Viirushaigus taandub ja me saame ettevaatlikult hakata piiranguid kaotama ja oma harjumuspärase elu juurde naasma. Või kas ikka saame? Kas elu saab olema samasugune nagu enne? Või muutub midagi? Ja kas on üldse põhjust tahta, et kõik täpselt endisel moel jätkub? Meenutage hetkeks elu enne kriisi. Kas ühiskond oli siis piisavalt terve ja tugev, et minna koos edasi? Kas meile tundus, et maailm on õiglane, et meie ühiskonna korralduses liigub kõik õiges suunas? Ei. Üha enam inimesi muretses meie ühiskonda lõhki rebiva ebavõrdsuse ja sellest toituva äärmusluse kasvu pärast. Teadmiste põhiselt käituv ühiskonna asemel võttis üha enam maad populism ning pidev sise- ja välisvaenlase leiutamine. Kriisieelset Eestit iseloomustas ka järjest süvenev mure maapiirkondade hääbumise, elurikkuse vähenemise, sallimatuse kasvu ja kliimaprobleemide naeruvääristamise pärast. Hirm ja abitus selle ees, kui su lähedane vajab hooldekodu kohta ja sul ei ole sellist sissetulekut, et seda talle võimaldada. Kriisidel on tihti komme ebavõrdsust ja ebaõigluse tunnet veelgi suurendada. Nii juhtus see ka eelmise majanduskriisi järgselt. Kui ajutiselt vähenes sissetulekut ebavõrdsust näitav kini koefitsient küll veidi kriisi ajal, kuid hakkas vahetult pärast seda jõudsalt kasvama. Peab mainima, et uuesti keeras see langusele pärast sotsiaaldemokraatide võimule tulekut. Vastavalt kini koefitsientile ebavõrdsus vähenes jõudsalt kogu selle aja, mil me riigijuhtumise juures olime. See kõik kokku polnud juhus. Otsused, mis valitsus eelmise kriisi ajal langetas, mõjutasid seda, mis toimus pärast kriisi. Nii ka seekord. Me peame juba kriisi ajal mõtlema sellele, millist Eestit me pärast näha tahame. Ma ei ole siiani paraku kuulnud, millise tuleviku peale mõtlevad Mart Helme, Martin Helme, Jüri Ratas ja teised valitsuse liikmed, kui nad tänaseid otsuseid langetavad. Ja nii jääb mul üle vaid järeldada, et äkki ei mõtlegi. Meil on võimalus kriisist väljuda targema ja hoolivama ühiskonnana. Kogukonnana, mis paneb abivajajad tähele ja milles on piisavalt solidaarsust, et inimesed ei oleks oma hädas üksi. Kus nõrgemaid ei jäeta turu meelevalda. Tugevamatel on rohkem empaatiavõimet ja riigil rohkem võimekust, et hädas oli ja appi tulla. Mina usun, et me tahame ja saame paremini. Ja ma tean, et ma ei ole üksi. Ebavõrdsusel ei tohi lasta kasvada. Kriisist väljumine peab olema õiglane. Aga selle peale peame mõtlema juba praegu, sest tulevikus on juba hilja. Selleks, et majanduskriis sotsiaalseid lõhesid ei suurendaks, on vaja käituda targalt. Omadega pikemat vaadet ja vastutustunnet Eesti tuleviku ees. Esimese asjana tuleb seega naasta teadusleppe täitmise juurde, ehk teha nii hädavajalik investeering teadus- ja arendustegevuse rahastamisse, mis käesoleva aasta eelarves lühinägelikult üle parda lendas. Ilma teadusesse investeerimata meie majanduse struktuur ei muutu. Ja me jäämegi oma tööjõu tootlikkuses paigal tammuma, nagu see on kestnud juba 2010. Aastate algusest saadik. Nii jääb kängu ka meie heaolu kasv, sest ettevõtluses pole siis piisavalt innovatsiooni, et muu maailmaga sammu pidada ja ettevõtjal võimekust oma inimestele korraliku palka maksta.
Muidugi on vaja ettevõtetel kriisist üle saada. Aga see peab olema mõtestatud tegevus, selgete kriteeriumite alusel tegutsemine, mitte eesmärgitu raha külv. Ka praegusel laenurahal on lagi ja kõik laenud tuleb kunagi tagasi maksta. Aidata ei saa valimatult. Näiteks neid ettevõtteid, mis olid raskustes juba enne kriisi. Sellistel juhtudel tuleb mõelda seal töötavate inimeste toetamise ja neile uue töö leidmise, mitte selle ettevõtte, selle keha päästmise peale. Strateegiliselt oluliste suurettevõtete puhul tuleb saada üle senisest lihtsakohelisest üldistusest, et riik on alati halb peremees. Nagu elu ise kinnitab, see ei pea paika. Riik saab olla hea omanik ja kui turg ei toimi, ei jäägi muud üle. Meil on head näited suursaarte laevaühenduse ja riigisese reisirongiliikluse korraldamisest, kus riigile kuuluv äriühing suutis pakkuda eraomanikust soodsamat ja või paremat teenust. Riigile kuuluv Eesti Teed suutis pakkuda teedeehitusest turumoonutuse tekitanud erasektorile tõsist konkurentsi ja taas hinnad maa peale tuua. Kui riik näeb abivajavas ettevõttes tulevikku, siis tuleks laenuandmise kõrval kaaluda tõsiselt osaluse soetamist selles ettevõttes. Nagu näitavad kriisi ajal ettevõtluse osalusi omandanud riikide kogemused, võib selline ajutine osalus tuua maksumaksjale ka korraliku tulu. Kas mina usaldaksin sellised otsused tänase rahandusministri kätte? Ei. Aga ma usun, et on võimalik luua institutsioon, kus jagub oskuseid ja võimekus seesuguseid tehinguid läbi viia ja ka õigel ajal ettevõttest väljuda. Sellest võidavad lõpuks kõik Eesti inimesed. Ja väiksematele ettevõtjatele tuleb appi minna. Keskpankade rahatrükk jõuab ikka pigem nendeni, kes suuremad ja tugevamad, kellele laenude andmine kriisi ajal vähem riskantne on. See võimaldab neil lihtsamalt üle võtta raskustesse sattunud väikeettevõtjaid, kel müümisele kriisi ajal alternatiivi pole. See pole õiglane ega ka majandusele pikas perspektiivis kasulik. Liigne kontsentratsioon vähendab konkurentsi ja pidurdab arengut. Investeeringuid planeerides ei tohime käituda lühinägelikult ja uinutada end pettekujutelmaga, et koronaviirus on meie looduse ja kliimaga seotud mured edasi lükanud. Meid ähvardav kliimakatastroof ei ole kuhugi kadunud, olgugi, et korraks on pandeemia meie tähelepanu hajutanud. Kui me jätame tänase soodsa laenuraha ja Euroopa erinevate rikkalike fondide toel tegemata vajalikud struktuursed muutused või veel hullem, investeerime keskkonnavaenulikesse vananud tehnoloogiatesse, seome end põhja mineva laeva masti külge. Rohepöördesse investeerimine on meie moraalne kohus tulevaste põlvede ees ja lisab majanduskeskkonnal hoogu ning aitab luua hulga tasuvaid ja perspektiivseid töökohti. Ja loomulikult peame selles küsimuses ka Euroopa tasandil olema vajandusel eestvedajateks, nagu Marina siin ettekandes just äsja selgelt osundas. Senine kriisiabi keskendub eeskätt majandusele. Loogiline. Kuid veelgi olulisem on see, kuidas meie inimesed kriisis hakkama saavad ja kriisi järel toime tulevad. Lastega perekodu, kus mõlemad vanemad töötasid turistide toitlustamise alal, ei tohi minna pangale seetõttu, et mõlemad vanemad kaotasid töö ja sissetuleku. Tuleb muidugi tunnustada Eesti Panku, kes on ühiselt kokku leppinud paindlikes maksepuhkuse lahendustes nii eluaseme ja erinevate tarbimislaenude kui ettevõtluslaenude võtjatele. Olemasolev kokkulepe kehtib 30. juunini, kahjuks kestavad probleemid majanduses märksa kauem. Me vajame süsteemi, mis osutaks laenudega hätta sattunud inimestele sellist abi, et ajutised raskused ka veidi pikemas vaates üle elada. Ja kindlasti tuleb pakkuda tõhusat tuge kõigile meie tublidele inimestele, kes kriisis töö kaotavad, hoolimata nende töösuhte vormist. Kõik, kes on töötanud muu lepingu vormis kui tööleping, jäävad paraku kriisis ilma abita, kuigi nad on korrektselt makse maksnud. Ei paku riik ka mingit tuge neile FIEdele, kel väiksem käive. Eriti kurb on olukord siis, kui need kaks teenimise vormi kombineerituna
on taganud inimese toimetuleku. Ja nüüd ei aita riik ei nii, ei naapidi. Minu jaoks ei ole see õiglane. Ja ma usun, et paljude jaoks mitte. Samuti ei tohime lubada, et vaatamata pika aja jooksul tehtud sissemaksetele jäävad inimesed ilma kindlustushüvitisest, kui nad annavad järele tööandja survele lõpetada tööleping poolte kokkuleppel. Töötukassa hüvitiste süsteem vajab olulist täiendamist ja seda tuleb teha nüüd ja kohe. Õigemini oleks seda pidanud tegema juba ammu, sest see konkreetne välistus on ebaõiglane olnud kogu aeg. Ja ma nõustun igati Sten Andras Ehrlichi ettekandes sisaldunud ettepanekutega vajalikeks muudatusteks. Tööampsude lubamine, hüvitismäära tõstmine ja kriisi ajal väljamaksete pikendamine. Kriis meenutab meile taas rahvusvahelise koostöö olulisust ja seda, et ühe riigi heaolu sõltub alati ka teiste riikide heaolust. Marina Kaljuranna tänane ettekanne ilmestab seda kujukalt. Nii nagu kasvuhoonegaasid ei peatu riigipiiril ega küsi luba sisenemiseks, nii ei tee seda ka viirused. Ükski riik, olgu ta kui tahes suur, ei suuda iseseisvalt lahendada kogu maailma ähvardavaid ohtusid. Enese peitmine muu maailma eest ei aita lahendada ei tänast kriisi ega ka tulevasi ootamatusi. Vastupidi, kui naabri maja põleb, on ju teada, et kõige mõistlikum on aidata tal seda kustutada, mitte sulgeda enda oma majja ja oodata, millal tuli selleni jõuab. Sestap vajame toimivate Euroopa koostööd rohkem kui kunagi varem. Ja koostöö nimel tuleb pingutada ning olla ka solidaarne. Eesti jaoks on rahvusvaheline koostöö kindlasti enamat kui kriiside sedukamalt toimetulemise viis. Ekspordile orienteeritud riigina tähendab maailm, kus riigid mõtlevad vaid ise enda lühiajalisele toimetulekule, meie inimestele vähemat heaolu. Rahvusvaheline areen, kus kehtib vaid reaalpolitik ja kõik võitlevad vaid iseenda eest, on Eestile väga suur julgeolekuoht. Ma meenutan, et Euroopa Liidu eelkäija Euroopa söe- ja terasühendus loodi pärast teist maailmasõda eesmärgiga tagada tulevikus rahu. Teise maailmasõja põhjuseid saab aga just otsida suurest depressioonist, majanduskriisist, mis 90 aastat tagasi maailma ja Euroopat räsis. Paljud ühiskonnad lõhestusid kriisis täielikult ja selle tulemused olid kogu maailma jaoks traagilised. Koostöö kriisi ajal ja pärast seda on meie jaoks eluliselt oluline. Ootamaks seda teistalt, peame aga ise olema oma käitumisega teenäitajaks. Siin on, diplomaatiliselt väljendades, valitsusel arenguruumi. Ja kokkuvõtteks, koronaviirus on meile toonud hulga kannatusi ja katsumusi. Et neid püüda vähendada, oleme teadlikult pannud oma majanduse seisma. Kunstliku koomasse, nagu Ardo Hansson tabavalt märkis. Nüüd on võimalus majandus taas käima lükata. Teeme seda siis targalt ja paremini kui eelmise kriisi ajal. Ärme põhjusta uusi kannatusi ja ebaõiglust. Teeme seda nii, et ebavõrdsus väheneb ja Eesti on tänu sellele õiglasem, õnnelikum ja edukam. Läheme terve, tugevama ja kokkuhoiduma ühiskonnana edasi. Tänan tähelepanu eest. Aitäh! Teile on ka küsimusi. Heljo Pikhof, palun! Aitäh hea ettekande eest ja tõepoolest, et kui me vaatame tänast olukorda, siis meil on eriolukord, meil on tervisekriis, meil on majanduses seisak, aga nüüd, kui vaadata neid sotsiaalseid mõjusid, et see sotsiaalne kriis on juba alanud, aga ilmselt on ka see süvenemas, mitte ilmselt vaid päris kindlasti, et need meetmed, mis meil täna on nagu seda edasi lükanud. Et kas sa oskaksid öelda või lugeda üles need sotsiaaldemokraatide ettepanekud, mis siis konkreetselt inimeste heaolu ütleme, mitte heaolu, vaid inimeste sellist fukkumist vähendaksid ja just seda sotsiaalses mõttes, et aitaksid kriisi üle elada ja kriisijärgse perioodi ka. Aitäh! Ja aitäh küsimuste eest!
Ma saan aru, et tegelikult ei ole aeg vastamiseks piiratud ja ma vaatasin, et umbes 14 minutit ja 40 sekundit läks mul selle kõne ettekandmiseks. Kui ma nüüd uuesti ette kannan ja need meetmed ette loen, siis ma siiski tunnen, et see oleks teie aja kuritarvitamine. Aga lühidalt kokkuvõtvalt väga oluline on selle kriisi juures see, et me mõtleksime kogu aeg selle peale, et me ei looks uut ebaõiglust, et me ei looks täiendavat ebavõrdsust. Ja see tuli tegelikult ka ju kõikidest varasematest ettekannetest ühel või teisel kujul välja. Et see puhver sel hetkel, kui komistatakse, see turvapadi on osal ühiskonnast tunduvalt suurem kui sellel osal, kelle sissetulekud on traditsiooniliselt olnud väiksemad, kes on ka tööturu riskirühmad, kellest rääkis härra Eerlih, et me mõtleksime iga oma meedet disainides selle peale, et kas me suudame sihtida neid meetmeid niimoodi, et just nimelt need, kes on kõige kergemini haavatavad, ei kukuks üle paadiserva. Ja ma arvan, et see on üks õppetund, mida me võiksime kindlasti eelmisest kriisist kaasa võtta. Eelmine kriis oli muidugi teissugune. Valikute tegemine mõnes mõttes oli keerulisem, aga analüüsides seda, mis olid tulemid eelmises kui ka erinevates kriisides ja mitte ainult Eestis toimunud kriisides, siis ma arvan, et me võiksime käituda teadmispõhiselt ja väärtuspõhiselt ja kontsentreeruda neile, kell on häda kõige suurem. Aitäh, austatud ettekandja. Rohkem teile küsimusi ei ole. Ja nüüd saame minna siis läbirääkimiste juurde. Ja sõnavõttudega võid esineda Riigikogu liikmed ning komisjonide ja fraktsioonide esindajad. Ja Sotsiaaldemokraatliku erakonna fraktsiooni palvel teen ettepaneku, et kõigepealt esinevad sõnavõttudega fraktsioonide esindajad. Ja sõnavõtt on 5+3 minutit. Ja esimesena paluks siia kõnepulti Kaja Kallase. Aitäh, hea juhataja, lugupeetud kolleegid. Kuidas elu pärast kriisi muutub, on tegelikult küsimus, millele kõik tahaksid vastuseid saada. Kas osutuvad tõeks need senaariumid, kus öeldakse, et kõik muutub ja mitte midagi ei ole enam endine? Või siis need, kus arvatakse, et suuri muutusi see meie käitumises ja ühiskonnas kaasa ei too? Ma ei usu, et meie käitumine muutub täiesti ja kardinaalselt. Küll aga olen kindel, et mõnes valdkonnas tulnud muutused on selleks, et jääda. Ühes paistavad kõik maailma teadlased olevat ühel nõul. See haigus on tulnud selleks, et jääda. Võib-olla tuleb ka uusi rasked haigusi, mis vallanduvad seetõttu, et inimesed on loodust oma tegevuse ees taanduma sundinud. Ja see on vastu reaktsioon. Seega me peame õppima selle riskiga elama. Nii siis, kui haigus ei kao, siis on põhiküsimus lühikeses tulevikus, kuidas me läheme vastu järgmisele lainele. Ja sellele vastates peaksime mõtlema eelkõige kolmele aspektile. Esiteks tervis ja tervishoid, teiseks majandus ja kolmandaks, kuidas meie enda käitumine on muutunud ja muutub. Kõigepealt tervisega seonduv. Kuidas on meie tervishoiusüsteemi järgmiseks haiguselaineks valmis? Kas olemasolevad haiglahooned on kohandatud selliseks, et nakkushaigeid saaks eraldi ravida? Kas personal on koolitatud? Kuidas me suudame kiiresti tuvastada haiguskolded? Kuidas me suudame kiiresti eraldada haiget tervetest? Kuidas me suudame kiiresti andmeid koguda ja nende põhjal järeldusi teha?
Eesti on väike ja paindlik riik, seetõttu peaks meil olema suurepärane võimalus kasutada ära olemasolevaid digitaalseid lahendeid, lahendusi riigi poolt kogutud avatud andmeteks teha, ilma et isikute privaatsust riivataks, nii et nende andmete pealt saaks pakkuda juba uusi lahendusi. Meie tervishoiuasutused on väikesed ja paindlikud, seda tuleb ära kasutada. Kindlasti ei tohi teha seda viga, et erameditsiin kõrvale lükatakse. Nende teadmistest, oskustest ja vahenditest võiks olla kõvasti abi. Teiseks majandus. Selge on see, et teist sellist sulgemist meie majandus üle ei ela. Kas kõikides majandusvaldkondades taastub elu nii nagu enne kriisi? Vaevalt. Turism ilmselt ei taastu nii pea. Tööstuses ja ehituses on löögid alles tulemas. Võidavad need, kelle tarneahelad on seotud lähimate riikidega, kus majandus saab toimima. Samuti võidavad pikas perspektiivis ilmselt need, kes on võtnud kasutusele rohkem automatiseerimist ja roboteid, mis ei nõua nii paljude inimeste füüsiliselt koos viibimist. Riik saab inimeste käitumist suunata läbi maksustamise. Maksussüsteem on pikalt lähtunud sellest, kuidas inimesed ja elasid ja töötasid eelmisel sajandil. Elu ja meie käitumine on aga muutunud. On muutunud asjad, mida me oluliseks peame. Kriis annab meile selle võimaluse vaadata üle, mida me maksustame ja miks. Ma paluksin lisaaega. Palun, 3 minutit lisaaega. Aitäh. Kolmandaks, olen siiski kindel, et see, kuidas me elame, õpime ja töötame, on pöördumatult muutunud. Kui selle kriisi alguses tuli teada, et koolid lähevad kinni, siis oli meil kodus lastega vaidlus. Mina arvasin, et 2 nädala pärast on kõigil kõrini ja kõik tahavad tagasi koolidesse. Lapsed arvasid, et see nii ei lähe ja lastel on olnud õigus. Vähemalt meie peres lastele see distantsõppe väga hästi sobib ja neile meeldib kodus olla, teha asju omas tempos, on näha, et nad on õnnelikumad ja vähem stressis. Ma ei arva, et distantsõppe jääb täies ulatuses, aga võimalused seda osaliselt rakendada on olemas. Heade õpetajate loengud võivad jõuda kaugematessegi Eestimaa paikadesse ja lapsed saavad haridusele ligi ka siis, kui nad on mingil põhjusel koolist eemal. Ka töötamine ei ole ilmselt päris endine. Inimesed on avastanud, et kodus töötamisel on omad võlud. Kes seda teha saab, tahab seda ilmselt ka peale kriisi vähemalt mingis mahus jätkata. E-kanalites ostmine sai selle kriisiga täiesti uue hoo ja ilmselt ei kao see ka tulevikus. Eriti siis, kui tuleb viiruse uus laine. Mida see kõik eeldab riigilt? Esiteks häid internetiühendusi üle riigi. Kui kaugelt töötamine ja õppimine on uus norm, siis peavad ühendused toimima, mis tahes Eestimaa paigast. Teiseks, kindlasti tähendab see e-riigi edasiarendamist. See, et inimesed isiklikke kokkupuuteid vähendavad, peaks saama normiks ja sellele peab vastama ka riik. Igasugune suhtlus, mida inimene peab riigiga tegema, peaks olema võimalik ka e-kanalite kaudu. Võimalike lubade taotlemised, dokumentide vahetamised ja nii edasi. Riigi andmete kogumine ja haldamine peab samuti minema operatiivsemaks, et võimalike nakkuskoldeid tuvastada ja isoleerida ja sellele siis reageerida. Ja kolmandaks, riik peaks ka e-kooli täiustama niimoodi, et õpetamine mistahes ajahetkel oleks võimalik e-kanalite kaudu. Ja selle kõige juures ei tohime ära unustada, et kui viirus on looduse reaktsioon sellele, kuidas me oleme siis oma keskkonda kasutanud ebamõistlikult, siis me peame soodustama tegevusi, mis loodust alla ei suru ja kliimale kahju ei tee. Praeguse kriisi valguses on see just kui tahaplaanile jäänud, kuid annab meile võimaluse tegelikult reageerida sellele ja kasvi maksustamise läbi ja see saab olema olulisem kui kunagi varem. Ärme rase,
kriisil raisku minna. Aitäh! Ma tänan. Ja järgmisena palun siia Kersti Sarapuu. Aitäh, lugupeetud juhataja, head kolleegid! Kõigepealt suur-suur tänu nendele sisukatele ettekannetele, mis siis siin täna kõlasid ja väga heal analüüsile, nii et aitäh! Koronaviiruse leviku tõttu kehtestatud eriolukord on lõpusirgel ja väga loodame, et saame juba järgmise nädala lõpus peaaegu sellele joone alla tõmmata. Tänu ühisele suurele pingutusele on pandeemia kontrolli all ja nakatunute arv väheneb. Juba mõnda aega on valitsus ja Riigikogu teinud tööd selle nimel, et eriolukorrast väljumine oleks võimalikult sujuv ja arvestaks tervishoiuga seotud aspekte. Väljakutsed ja kriisid äratavad meist talendid, nad panevad meid teadvustama neid andeid, mida valdame, et neid ületada. Nii on öelnud üks India vaimne juht. Ka käesolev eriolukord on pannud meid ümbritsevat uue pilguga vaatama. Jagan siin mõningaid mõtteid. Rahvusvahelise valuutafondi aprilliku prognooside kohaselt kahaneb maailma majandus koronapandeemia tõttu käesoleval aastal 3%, mis on palju suurem langus kui eelmise finantskriisi ajal. Euroopa Komisjon prognoosib Eestile täna 6,9%-list langust, mis samuti ei pruugi olla lõplik. Baasstsenaariumi korral, milles eeldatakse, et viirus kaob 2020 aasta teises pooles ja majandustegevus normaliseerub, prognoositakse, et maailma majandus kasvab järgmisel aastal koguni 5,8%. See muidugi annaks meile loetust ja motivatsiooni praegune keeruline aeg üle elada. Aga eks tegelikkuses näeme, mis tegelikult toimuma hakkab. Milline on siis niinimetatud uus majandus, meie uus elukorraldus? Esmaspäeval avavad kaubanduskeskused uksed. Poed, teenused ja toitlustuskohad saavad jälle avatud olema. Ilmselt jäävad mõned uksed suletuks, kuid see ei pruugi tähendada, et ettevõtte on lõpetanud oma tegevuse. Võimalik, et eriolukorra ajal leiti endale nišš e-kaubanduse valdkonnas ja nüüd jõutakse kliendine teisi teid pidi. Me ju mäletame hiljutisi pealkirju, kus toidupoodides kullerteenusel olid nädalapikkused järjekorrad. Nüüdseks normaliseerub selline olukord, kuid kindlasti on olemas hulgaliselt neid inimesi, kes ongi just avastanud e-kaubanduse võlud, nagu Kajaki siin ennist ütles. Saab olema huvitav näha, kui kiiresti taastub lennuliiklus ja inimest usaldus soojama puhkusereiside vastu. Arvan, et suurt rolli mängib see, kui tõhusalt suudame meie ja kuurad sihtasutused ja asukohad viiruse leviku peatamise ning edaspidise ennetustööga tegeleda. Mis saab aga ärireisidest konverentsiturismist? Kas ettevõtjad eelistavad jätkuvalt silmas silma kohtumisi või hakatakse kasutama senisest aktiivsemalt veebivestlusi? Veebikeskkonna suumväärtus on paari viimase kuu jooksul kerkinud kordades. Ka meie siin kasutame ju väga sageli Teamsi keskkonda. Lennuliikluse taastumisel ei ole Eesti lootma jäänud ainult erasektorile. Valitsus on võtnud initsiatiivi ja eraldas lennuettevõtetele eelkõige Nordicale 30 miljonit eurot, mis kindlustavad Eesti lühendused just meile olulistesse sihtkohtadesse. Ilmselt kõige suurema ja kõige kiirema arenguhüppe oleme teinud haridusvaldkonnas. Südame teeb soojaks, kui kuulan vanemajalisi õpetajaid suure õhinaga rääkimas, kuidas nad veebitunde läbi viivad. See on hea näide sellest, kui avatud on Eesti inimesed muudatustele ja valmis mugavussoonist välja astuma. Veebikeskkonnas tundide läbiviimine nõuab uutmoodi lähenemist ja teissuguseid õppematerjali. Võiksime sellesse valdkonda jõuliselt panustada ja neid lahendusi globaalselt turustada. Ka ise leidsin just üle 70-aastase oma enda füüsikaõpetaja, kes väga aktiivselt propageerib just seda sama e-õpet. Palun lisaaega. Palun, kolm ja minutit lisaaega. Tõepoolest, Enel Sarv on väga tugev füüsikaõpetaja ja oli seda ka minu kooli ajal väga
innovatiivne. Eesti läheneb käesolevale kriisile teisiti kui 10 aastat tagasi. Ettevõtetele ja kohalik omavalitsustele antavad toetused leevendavad majanduslangust ning on võimalik tuleviku suunatud investeeringuid väiksema raha eest ära teha. Olgu selleks siis 4-realiste maanteede ehitus, Enefit tehnoloogial põhineva põlevkivitehase rajamine või kortermajade rekonstrueerimine ja lammutamine. Aga selge on see, et meil on väga-väga palju teha. Pidev kätepesu on saanud uueks normiks ja loodetavasti saame varsti jälle üksteist kallistada ja jõudu soovida. Aitäh teile! Aitäh! Järgmine sõna. Võtame ühe kõne veel enne, kui me istungit pikendame ja ma paluks siia kõnetooli Raivo Tamme. Lugupeetud Riigikogu esimees! Austatud rahvasaadikud, külalised ei saa enam öelda, on jäänud ainult üks külaline, hea külaline. Kuidas minna edasi terve ühiskonnana? Usun, et terve ühiskond on väga-väga olulise tähtsusega riiklik küsimus. Ja tuleksin siis tänaste ettekannete ajal koostatud oma ettepanekute juurde, millised siia tänase istungi jooksul kirja panin, et need ühiskonna liikmed, kes jäid kriisi ajal terveks, oleksid ka pärast kriisi terved, need ühiskonna liikmed, kes ei jäänud terveks, kuid on tervenenud või veel tervenemas, oleks ka edaspidi terved. Et kuniks ei ole veel vaktsiini loodud, millega sellest viirusest hoiduda ja kuniks pole ka konkreetselt sellist tabletti, mis seda viirust raviks, siis ma arvan, et ikkagi saab ühiskond olla terve eeskätt tänu tervislikele eluviisidele ja sportlikele eluviisidele. Ja oli väga meeldiv näha tegelikult selle meie eri olukorra ajal inimesi looduses liikumas ja on väga tervendatav näha paljusid spordiklubisid, juba aktiivselt alustanud korraldama virtuaalseid spordivõistlusi, et uue olukorraga on väga kiirelt kohanetud ja ma kutsun kõiki üles neid toetama ja näitama ka isikliku eeskuju, osalema nendel virtuaalsetel võistlustel ja nendel tekkinud võimalustel, et minna edasi terve ühiskonnana. Kuigi meedias leidsid suurt vastukaja ka just kui hirmutavad uudised, et ka sportlikud ja ka nooremapoolsed inimesed on haigestunud sellesse viirusesse, siis ma arvan, et need juhused olid siiski üksikud. Ja kui see inimene ei oleks olnud sportlik, ma arvan, ta võib-olla ei oleks üldse tervenenud. Ja hingamisraskusi tekitav viirus on kindlasti tunduvalt raskem põdeda suitsetajale kui tervislike eluviisidega inimesele, seega pöörakem, veelgi rohkem ja tähelepanu kui varem tervislikele eluviisidele, et minna edasi terve ühiskonnana. Aitäh! Ma tänan! Kuna meil on veel nii mõnigi ettekanne ära kuulata ja kõne, siis me peame panema hääletusele istungi pikendamise. Thank you.
panen hääletusele Sotsiaaldemokraatliku Erakonna fraktsiooni ettepaneku pikendada istungi aega kuni päevakorrapunkti ammendumiseni, kuid mitte kauem kui kella 14.00-ni. Palun võtta seisukoht ja hääletada! Poolt on 14 Riigikogu saadikut, vastu 1. Istung on pikendatud. Ja nüüd palun siia kõnepulti järgmisena Aadu Musta. Austatud juhataja, head kolleegid, kes on veel saali jäänud, ma pean ütlema, et mulle ei ole mitte ainult meeldiv võimalus, vaid ka tugev kohustus rääkida sellest, et täna päevakorda tõusnud probleemiga on tegeletud Riigikogu poolt ja Riigikogu liikmete poolt mitte ainult siin täna, vaid juba ka pikka aega enne. Jutt on tegelikult Balti Assamblee tegevusest, mille kust eesistujaks sel aastal on Eesti, mille presidentiks on mul au olla ja kus 5. mail sel aastal toimus konverents teemal Balti riigid pärast kriisi. Sellel eelnes päris pikk ettevalmistusperiood, niivõrd kuivõrd see kriis juba pikana tundub. Ja me materjalid ettevalmistamisel tegime koostööd Balti Assamblee koostööpartnerite, Põhjamaade nõukogu, Beneluxi riikidega, need on Belgia, Holland, Luxemburg. Ja mõned sellel Balti Assamblee üritusel tehtud järeldused väärivad täna kordamist. Kõigepealt nenditi, et erakorralise olukorra lasub konkreetsed abinõude rakendamine, nii nagu siin täna ka korduvad on öelnud eelkõige valitsustel, kuid nii Põhjamaade nõukogu, Benelux kui ka Balti Assamblee on seisukohal, et parlamentidel on ülesanne vaadata ettepoole ja riikide edulood, kes on ka varasematest kriitisest kõige paremini väljunud, räägivad sellest, et kriisi ajal parlamendid peavad vaatama ettepoole. Meie üheks tunnusjooneks, muide, mis on omane ka Eesti parlamentile, on olnud see, et nagu sõjaväes ja sõjamestel, et kindralid oskavad hästi võita eelmisi sõdu, neid, mis kunagi olid. Järgmisteks alati nii valmis ei olda ja see muide, olgu vahemärkusena öeldud, kajastus ka siin Riigikogu saalis. Mäletate, kui me arutasime kriisi aja seadusi, siis mõnedel tulid välja argumentidega, selle kriisi ajal seda abinõudel vaja ei ole olnud, järelikult me seda üldse ei aruta. Parlamentide ülesandeks nii on deklareerinud Põhjamaade parlamentide esindajad, Beneluxi esindajad ja lisaks eestlastele ka lätlased ja leedulased, et parlamentide kõige tähtsam eesmärk on üks ja ainumas. See, et riik ja riigid ja regioonid väljuksid kriisist võimalikult konkurentsivõimelisena, rahvusvahelises konkurentsivõitluses. Seetõttu arutati Balti Assamblees Balti riikide tähtsamaid võimalike ühismeetmeid, majanduse, energeetika, sotsiaal, hariduspoliitika, keskkonnaalase koostöö, aga samuti ka kaitsepoliitika osas. Paratamatult oli meil teemaks suurprojektid. Räägiti loomulikult Rail Balticust ja ise ei teate, mis pilguga meie poole vaatsid Läti ja Leedu kolleegid. Mõni aasta tagasi oli suureks probleemiks, et kui Leedu tahtis teha Rail Balticut lõunast põhja ja Eesti põhjast lõunasse, siis Läti vahepeal arvas, et nende osa võiks olla küll idast läände. Juba olid hirmud, et Eesti valitsuse mõne liikme väljaütlemised ütlevad, et me nüüd tahab Eesti kuidagi teistpidi teha, need hirmud murti maha. Ja näidati, analüüsides seda, kuidas suured ühisprojektid on vajalikud meie majanduse edendamiseks. Kordan juba öeldud, pärast ühtegi kriisi, suurt kriisi ei olnud maailm mitte kunagi endine. Mäletan ajaloo raamatust seda, kuidas mõned inimesed arvasid, et esimene maailmasõda saab läbi ja homme on jälle rahu ja kõik on endine. Maailm oli uus.
kriis ei ole, või see koroona ei ole küll nii võimas kui esimene maailmasõda, aga ometi paljud asjad jäävad. Balti Assamblee arutas seda, et terve rida neid kitsaskohti, mida me näeme ka igapäevases töös. Kriisial võib-olla võimenduvad, mõned võimenduvad rohkem, teised vähem, aga ka nende õppetunnid tuleb läbi analüüsida ja vajalikud reformid teha kohe pärast kriisi. Veel oli juttu sellest, et igaks üks palun 3 minutit. Palun, 3 minutit kõneaega. Ja veel oli juttu oli veel sellest, et no näiteks juba siin käis läbi lennuliiklus, turism, need on Balti Assamblee laua veel täpselt samuti ja kes seal osalevad ju ise teavad. Juba käidi välja vana idee, et 3 riigile on kasulikum ja ökonoomsem teha 3 riigi ühine lennufirma. Balti Assamblee, nagu nüüd öeldakse, talupoja mõistus ütles, jah, selles suunas tuleb mõelda, aga sellele peavad eelnema veel uued majandusanalüüsid, vabandust, mitte ainult majandusanalüüsid, ka poliitikanalüüsid ja vabandust, mitte ainult need, vaid ka juriidilised analüüsid, sest me elame Euroopa Liidu õigusruumis ja tuleb vaadata seda, et keegi ei muutuks ise enda kodus külaliseks. Täpselt samuti oli väga palju juttu, lisaks seadusandliku asjadest, kriisiaegsetest meetmetest ja minu, noh, kuna ma näen juba, et kõik tahavad koju ja koti peale, siis noh, kuidagi on selline tunne, et peab rääkima väga kiiresti. Ja, aga siiski ma nimetan veel ära seda, et edulugude analüüs näitab seda, et see eeldab kriisi aja maksimaalselt kasutamist õppimiseks, koolituseks, kus meil on ideed head, tegelikus üsna keskpärane. Ja rebides kontekstist välja ja rutates nagu rongi ees jooksma, ütlen siiski seda, et Balti Assamblee initsiatiiv on see, e-riigiks saavad Eesti, Läti ja Leedu sellest hetkest, kui me suudame anda igale gümnaasiumisastujale, igale kutsekooliastujale võimaluse kasutada õpingute jooksul personaalset, ainult talle kuuluvat arvutit, ja täpselt sellega, sest see, kui, kes teist on lapsevanem, kui perekonnas on 3 last ja 2 arvutit, teate siis see kohtukulude või see MEIS-i kohtupidamise vahe läheb natuke liiga suureks. Täpselt samuti on see viimase miili küsimus, nii et tehniline valmisolek õpinguteks. Ja siiski õpingute juures üks asi veel. Põhjamaad ütlevad seda, ärge rääkige kodaniku palgast. Nad on seda analüüsinud, vanas Roomas oli, paneme tsirkens ja igale leiba tsirkust. Vaid ühiskond vajab seda ja rääkige sellest, et on kodanikustipendiumid. Ja need, kui keegi tahab omandada eriala, mis on pooleli jäänud, mida ta oskab õppida, ja just seda eriala, mis on pärast kriisi konkurentsivõime tagamiseks vajalik, siis neid riigid toetavad, maksavad stipendiumi, korjavad tööjõuturult ära inimesed, kes on võimelised õppima ja reaalselt võimelised õppima. Ja see on näiteks üks edu garantiidest. Balti Assamblees arutati loomulikult ka operatiivsed koostööd, piiriülese koostöö tihendamist, senised ka vajakajäämisi nii Balti riikide kui Baltoskandia koostöös, rändeprobleeme ja nii edasi ja nii edasi, aga ma arvan, et kõigist nendest asjadest räägime eraldi komisjonides, sest Balti Assamblee nii töötabki, et suured dokumentid tulevad jälle alla meie komisjonidesse, aga ja põhjalik analüüs sellest, kuhu jõudis Balti Assamblee analüüs, tuleb Balti Assamblee konverentsil. Nii et töö käib nii siin kui seal ja Balti Assamblee presidendil ma rõhutan, et need ei olnud eemal seise nõuanded, et keegi kuskil arvas, vaid jutt oli nendest tegudest, mis põhinesid ka Eesti-sisesel, parlamentisisel ideekorjel ja Balti riikidesisel ideekorjel ja Põhjamaade ja Beneluxi kogemustel. Aitäh teile! Ma tänan! Oudekki Loone, palun kõnepulti! Palun, lisaaeg 3 minutit. Head kolleegid, see kriis on ümber lükkanud mitmed müüdid. Esiteks selle, nagu kogu ühiskond funktsioneeriks kuidagi ettevõtjate armust. Nagu ainult nemad looksid uusi töökohti, üksnes nemad looksid uut väärtust ja ühiskond peaks seetõttu just ettevõtjate taktikepi all töötama. Praegu on suurepäraselt näha, et ilma riigi toeta, ilma riigi sekkumiseta. Majandus püsti ei püsi.
Teiseks on kriis ilmselgelt paljastanud asjaolu, et paljud uued töövormid ja nii-öelda innovatiivne digimajandus on tegelikult tagasipöördumine 19. sajandisse, kus töötajatel puudusid igasugused õigused. Haltuuramajandus koos oma Boltide, Woltide, Uberite, Airbnbide ja muu taolisega on innovatsioon ainult töötajate õigustele vilistamises ja maksude maksmisest kõrvale hiilimises, aga mitte reaalses hea teenuse või toote loomises. Kolmandaks, mis oli tegelikult selge juba eelmises kriisis ja mida mul on hea meel, et Eesti on seekord õppinud, eelarve tasakaalu pühaks lehmaks kuulutamine ja iga hinna eest kärpimine toob kaasa ainult õnnetusi. Kui me praegu vaatame neid riike, kes pärast eelmist kriisi ära kärpisid oma tervishoiusüsteemi, siis nad kannatavad väga oluliselt. Ja mul on siin tõesti hea meel, et Eesti selle õppetunni on omandanud. Aga edasi. Meie küsimus ei ole mitte see, mis moodi meie elu muutub. Meie küsimus siin saalis on see, mis moodi meie oma elu muudame. Pärast seda, kui me oleme näinud, et kõik need müüdid kokku varisevad. Ametiühingute toetusrühma esimehena mul on paar mõtet, mida ma hea meelega teiega tahaksin jagada. Esiteks, enamus Eesti inimestest on töötajad. Inimesed, kes peavad ära elamiseks müüma oma tööjõudu. Ja kriisis näeme, et uut väärtust ei loota just sellepärast, et need inimesed ei saa oma tööjõudu kasutusse panna. Meie töötajad loovad uut väärtust. Just ilma nende töötajate panuseta meie riik seisab. Ja seega Eesti pärast kriisi peab olema niisugune, kus nende inimeste õigused ja huvid on kõige paremal määral ja moel kaitstud. Eesti riigis ei tohi keegi enam luua töökohti, kus puuduvad haiguskindlustus, töötuskindlustus, puhkepäevad, ühinemisõigus. Meil ei ole tohi olla töökohti, kus töötajatel usaldusisikut üldse ei ole. Ühesõnaga, Eestis ei tohi olla edaspidi ühtegi töötajat, kellel puuduks sotsiaalne kaitse ja inimväärne sissetulek. Inimene näeb haigeks, olgu see külmetushaigus või midagi muud, siis ta peab saama jääda kohe esimesest päevast koju, ennast ravida, kartmata sissetulekust ilma jäämist. Ühtegi töölepingut ei tohi lõpetada ilma majanduslike õigustatud põhjuseta. Ja kui inimene on töötanud, siis tal on õigus ka lahkumispaketile. Olukord, kus inimesed maksavad aastaid töötuskindlustusmakset, siis lähevad mingil põhjusel, kokkuleppel, vabatahtlikul või vähem, ära ja peavad töötuskindlustusabist suu puhtaks pühkima. On absurdne ja tuleb ära lõpetada. Veel enam, töötutoetus tuleb tõsta seesugusele tasemele, millega on võimalik inimväärikust säilitavalt ära elada. Seni, kui inimene leiab uue töökoha. Ja tuletame meelde, et meie riigi põhiseaduses on kirjas, et riik abistab tööotsijaid tööleidmisel. Tööleidmisel. See tähendab seda, et riigil on kohustus inimestele see töö leida. Kui turg töökohti piisavalt ei paku, siis riigi ülesandeks on need töökohad luua. Mitte inflatsiooni jälgimine, mitte inflatsiooni kontroll, vaid täis tööhõive peab olema see, mis on meie majanduse mõõtühik ja põhjatäht. Kuid võib-olla veel olulisem on anda töötajale endile võimalus, reaalne võimalus oma õiguste eest seista. Mitte ühtegi õigust ei eksisteeri, kui nende eest igapäevaselt ei võidelda. Ja kõige paremad lepped töötajate kaitseks saavad tulla ainult nende endi käest, kes tunnevad ja teavad oma vajadusi. Ega ilma asjata see sama eelpool tsiteeritud põhiseaduse paragraf ei tõsta töötajate organisatsiooni eraldi teiste organisatsioonide seas esile ning ei kohusta riiki looma vastavalt seadusandlust, et nende töö saaks reaalselt toimida, et streigid saaksid reaalselt toimida. Põhiseaduse kirjutajad teadsid ilmselgelt hästi. Valimisi võib manipuleerida, meedia võib teha sääsest elemandi, aga töövõitlused on alati tõelised. Mitte kedagi ei saa sundida streikima oma huvide vastu. Töövõitlused on meie demokraatia alus. Ja ausate ja õiglaste töösuhete loomiseks peamegi hõlbustama ettevõtjate ja töötajate võrdseid läbirääkimisi. See tähendab tänases olukorras eelkõige seda, et peame kasutusele võtma laiaulatuslikud sektori lepped,
millel oleks seaduse jõud. See tähendab seda, et sektorit esindavad ettevõtjate ühendused ja ametiühingud jõuavad kokkuleppele selles sektoris kehtiva töökorralduse osas. Palkade osas, tööaja osas, muude tingimuste osas ja kõik peavad seda täitma. Ükskõik, kas nad on nende organisatsioonide lepped või mitte. Kogu sellele sektorile kehtivad regulatsioonid. Ainult see tagab olukorra, et meie majanduses hakatakse võistlema parema toote, parema teenuse, reaalse innovatsiooni pärast. Mitte selle nimel, et kes paremini maksudest kõrvale hiilib. Mitte sellepärast, et äkki ma saan töötajale kuidagi salaja veel vähem maksta. Majandus, mis põhineb madalatel palkadel ja kehvadel tingimustel, toob rikkust ainult üksikutele, aga õnnetust paljudele. Ja veel enam, kuna on selge, et uut väärtust ilma tööta ei saa kunagi tekkida, siis tuleb tagada, et ka töötegijad saavad sõna ütelda sellesse, kuidas seda tööd juhitakse, milline on selle töökoha areng, kuhu edaspidi tuleb investeerida. Otsuseid, olulisi strateegilisi otsuseid ei saa teha töötajate selja taga. See on eelkõige suuretevõtete probleem ja sellepärast tulekski tagada riigi poolt, et börsiettevõtete nõukogudes oleks alati töötajate esindaja ja et ka suuretevõtete juhatustes oleks alati töötajate esindaja. Sest see tagab päris innovatsiooni, mitte kapitali sahkerdamine üksikute taskusse meie kõigi arvelt. Citeerin 100 aastat tagasi vastu võetud meie esimest põhiseadust, kus öeldi, majandusliku elu korraldamine Eestis peab vastama õigluse põhimõtteile, mille sihiks on inimese väärilise ülespidamise kindlustamine sellekohaste seaduste läbi. Ma arvan, et see on meie traditsioon. See on see, mis me oleme. Ja selle traditsiooni me võiksime nüüd kaasa võtta ja Eesti elu päriselt uueks luua. Selliseks, kus me tunneme, et see meie riik on iga tööinimese jaoks. Aitäh! Aitäh! Rohkem sõnavõtusoovi ei ole. Tänane teema elu pärast kriisi terve ühiskonnana edasi on väga oluline ja tähtis küsimus tänases olukorras. Ja ma tänan kõiki ettekandjaid, tänan küsijaid, tänan sõnavõtjaid ja sellega on istung läbi. Ilusat päeva!